apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Sika mo ti masalaw ko iti dalan, Mari Gladys. Sa dino ti papanam? Iti ayan nyo kuma, pari Noah. Mapan ko ang singiran ti bayad ti utang ni Mari Agnes kanyak. Nagdiretso ko na di balay maray. Adda ni kumari mi jay, tamad ang mga aglablaba. Agyaman ak unay, pare. Ala, agpatuloy ak nga rudan, tapno saan ka matamataktak. Ay, mabit man lang maray. Manuti utang ni Agnes kan kaya? 1,000 laang, pare. Ngam, umanay matanday jay ang maigatang iti mano a kilo abagas. Ay nawaw. Adagayam ti kasta nga utang ti asawak kan ka? Idi pa'y napalabas atawon nga utang na, pare. Anya? Nagadutumot nga min tirason na tunggal singirak. Ay, ala, agdiretso ka na di balay. Kaalalan na kay titangdan na idi kalman. Ang mga numabayadan na kan. Ay, pasensya kan tano siyak, awan apulos kwartak. Nalugyak ngamin iti mulak anatag, maray. Okay laang, pare Noah. Maawatak mo. Ay, kamaudyanan na. Nakadano nakmatlangan dito'y balay da Mari Agnes. Ang aguray ka. Ni Mari Agnes madyatim maray iti unag. Tinasayaat, bugkawak. Ang mga no sa anak langan nakita. Mari Agnes! Mari! Ay na! Amok nga adda ka dita unag ti balayo. Nakita ka, iso ano syaktisi ka. Rumwar kan, Mari! Si kamat gaya, Mari Gladys. Ay, pasensyakan, Amare. Ada ngamin aramidag. Saan ka nakita? Diyak na nga gadagos ti bugkaw mo, Mare. Ti bagam kit de, ilamlamangan nak, Mari. Ay, saan mo't, Mari Gladys? Apay ko mga ilambangan ka ngay. Ay na, di kan naglibak, Mari. Nakita kat ati maray ka iti unag ti balayaw. Ay, si kakit di mo't, Mari. Naira na laang siguro, ah? Ay na, bayadam nga rodan ti 1,000 nga utang mo kanyak. Makatawanan day jay. Ti kunam kanyak idi kat bayadam adagos. Ngaman niya nga ita. Shh! Di mo matpigsanti sa Amare. Ang mga numangagdagiti ka aruba. Anya ka matan, Mari. Para di ta 1,000 laang nga utang ko ti pangibabainam kanya. Anya? Kahit, ada ka di mo ilati na singir mau, Gladys. Ada ka di igatang tan iti bagas. Ay, awan pa'y nga rod tatang. Ay kunak manunapan ka iti ayan da kumarim ngagnais. Napanak ang di mo't nagbayad. Nagadulakit din aras-rason na. Ay, day takit ti riga ti agpautang. Sikapay lang agpapautang mo ti agpakpakaasay tapno agbayad da keng ka. Wan nga rod tatang. Oray 1,000 lang day jay kat bayadan na latta kumamot ah. Nagrigrigatak mo't day jay kwarta. Kasano ngay daytan? Ipadas ko langan ti umutang iti 2 kilo abagas iti tersena ni nanasan niya tatang. Naimbag lang adda maisaang ta. Pagururayan ta iti sweldo. Ay nagyamanak ta pinautangan nak nanasan niya. Ay, wen tambo mati agbayad, Gladys. Uray saan ka singiran agbayad kalata. Sana kas ka nagiti daduma nakautang dita. Di kay madanagan. Agbayad akto adagos apaman ang maalak ti sweldok nana. Ay, uwan. Saan ba't aras, Gladys? Bayadam tulatan o ada kwartam. Ay, wen gayab. Ada ka no exchange gift inton Christmas party ti organisasyon tayaw. Kasanungay day tanana. Ay, katkas iti sigod agbibinunot tayaw. Sa dinungay. I-text kan daw no anya ti ibaga ti presidente tayaw.
Sa dino ti papanam, Agnes, bakit? Ada ka no exchange gift inton Christmas party ti organisasyon me no wala kay. Kat mapanak mamat makibinno no tapno amok no asino ti regalwa. Aha, makibinunot ka pa ilang adupay ti utang mo adi mo na bayadan. Ay nawaw. Si kakit di matlakay. Maminsan lang dayto iti makatawan. Anya nga iti amu tayo. Ang mga numayat ti regalo ti makabunot kanyak. Kay, adangarod budget mo nga igatang mo iti regalo ti mabunot mo? Adda nakabudget daytan lakay. 1,000 lang ti presyo ti regalo may. Na, nagninan. Manulang matimagatang ti 1,000 ita. Imbis na maki-exchange gift ka, ibayad mo lang ang iti utang mo. Ay saan lakay? Makibinunot amin ti members iti dayjay nga organisasyon may. Saan matamabali na syakla ang ti saan na makibunot? Adamat ni Mari Agnes dito eh. Ewan, makibunot ka no, Gladys. Makibunot. Kadno saan pa ang nakabayad iti utang na, tawan ka no kwarta na. Pangalaan na nga iti regalo na. Diyan mo Di na pailaang nabayadan ti utang na kanyak. Ay nawaw, singirim ka idi Amangan no ibaga naman na pababainak no kwa. Sa maysa, jak kayat madadaal ti aldaw ko. Saan abali ita, inted matan ni boss ti sweldok. Oray kaskas adati gatang may kanitatang iti masapsapol mo. Sino nga itinabunot mo? Nanasan niya? Ni Mari ising Gladys. Si Kangay. Ay, ni Mari Agnes, nana. Ay, no, wow. Anya nga iti regalo kan kwa na. Ada na panunot ko, nana. Ibagakto kada kayo. Tas ka na mayati regalo kan kwa na, Gladys. Sapay naka-arte na niya kumarim. Ang mga nunginginaan manan ti insurat na iti wish list na. Wan ka din, nana. Diyo ibagbaga iti sabali asyak ti nakabunot itinagan ni Mari Agnes, nana. Kaya't kung amin asurpresaan ti kumare. Ato yan, tigagataga masardinas, Agnes. Agyaman nana. Ay, gayam. Amuyo ka din, no? Sino tinakabunot itinagan ko? Di kunak. Amuyo ka din, no? Sino tinakabunot kanyak, nana? Diaka mo, Agnes. Da kayo ngay, nana. Sino tinabunot yaw? Secret. Amangan mo't no da kayo tinakabunot itinagan ko, nana. Di yun lang kayat ngay baga kanyak. Ay, saan, Agnes? Saan asyak tinakabunot kan ka? No, saan ada kayo? Sino nga ta? Imposible mo't ani Mari Glanis tinakabunot itinagan ko. Nakibunot ka? Saan ka day? Gladys anak ka. Wan tatang. Ito no may asaba doon ti Christmas party yaw. Apay nga ita di ka magimatang iti regalo iti nabunot mau. Saan na nakasapulan tatang? Apay ngay? Ni Mari Agnes tinabunot ko, tatang. Anya? Naimbaglakit di ta iso tinabunot ko, tatang. Sa anak nga agproblema. Andiat kaya't mo asaway na dakaw? Saanen ang masapol agumatangak iti regalo para kinkwa na, tatang. Ikwits milatan ata adamot ti 1,000 nga utang na kanyak. Narigat tumot ngamin ang masingir. Mayat day na panunot mau, anak kao. Ay nawaw. Amangan no adda karton di ta adi mo usaran, nanasan niya? Ay, Nandum ti karton, Gladys. Anya kumangay, pangikargaak iti regalok para ka ni Mari Agnes. Nukasta. Nakagatang kagaya man iti regalom kan kuana. Sana agimmatang, nana. Anya nga rod nga iti kargam iti karton na daw dawatam.
Ibagaklaang akwits kami, nana. 1,000 ti worth ti gift tayo. Kat ada 1,000 nga utang na kanyak. Iso nga ikwits milangan. Amagad nung makapungtot day kan ka, Gladys. Anya kumaga po, nana. Jak aramidan ti kastoy no amo na lang ko mga agbayad iti utang na. Wud kit di Pabit lang nga raw tamangirwarak iti karton, Gladys. Mabitla ang nanasan niya. Oh, ada ka di pa'y masyapol, Mau? Gumatangak matlangan iti Christmas wrapper na. Tabungunak lat tamot oray kaskas ano. Nagadutingin natang mo regalo bakit? Wan lakay, irigalok na kita itinabunot ko. Ay nawaw. Talagang impilit mo tinakibunot Awan mo't dakas na lakay, tadamat igatang ko. Ada pang regalo. Hanggang di mo mo't mabayadan ti 1,000 nga utang mo ni Mari Gladys. Bayadak tulat alakay? Ay, saan anasayati kasta bakit? Ti utang rumbang abayadan. Tanagrigatan da piman ti kwartang impabulod da kang ka. Sino nga tamat tinakabunot kanyak lakay? Sapay la kumaa. Ti adda iti wish list ko ita Christmas ti regalo na. Kanya nga iti sursurat mo iti papel. Gladys, anak kao. Basaan nyo man kit di tatang. Kitaan nyo man tin surat ko no mabasa mo't laang. Mabasa mo hanggang napimpinta siguro no ada design na. Ayun niya. Bayam, kargaak man nga agpaiso iti disenyo na tapno saan aboring. Kanya nga iti inayon mo iti dayta papel anak kao. Isula ang tibungunok tatang. Ipakaamok lang kan Mari Agnes akwits kamin. Awanin ti utang na kanyak tapno updated mo't Ang mga numasaktan di taaw. Ay natatang, narigat no da tayo akanayon ti agan anos. Agruam dagita ang nakautang. Wen mat kiti Ay nawaw. Dakal man ta regalo nga imat mo, Agnes. Dayta ka di ti regalo, may tinabunot, Mau. Wan na. Nay, siya pa'y kaslaado ti linaon na. Ay talagang ado na. Inanusak ti nagpasentro. Tapno lang magatang ko ti regalo, anay surat iti wish list tinabunot ko. Da kayo ngay, nana. Di mo ka di makita ti nakaparabaw iti lamisaan, Agnes. Ay nawaw, nagdakkel mo't nanasan niya. Wen tapno oray kaskasan ka maragsakan may tinabunot ko. Ninsamat Mari Gladys ta sumungad nanasan niya. Ay, wan, isungag paisaw. Ay, mabiit lang nga rin tamang rike pa kung tagkukuyog tayaw. Nay, kaslabasit mo ti regalo nga imot na, nana. Ay, kasta talaga. Saan tayo nga agpapada? Sus, kasi mo tinabunot na, nana. Ang mga nudaan abado ti regalo ni Mari Gladys. Ay, sus, piman mo ti regalwan na. Asino nga'y tinabunot mo, Mari Gladys? Basaam no anya tinaisurat iti box, Mari Agnes. Tumay Kumari Agnes. Ram Kumari Gladys. No kasta, si Kagayam tinakabunot itinagan ko, Mari? Wen, siyak, Mari Agnes. Ay, nawaw. Apay kasta ti reaksyon mo, Mari? Nagbasit matanday ta regalo, Mari Gladys. Sapay ni, kasla naglagan. Basit kan nalagaan, ngam sigurado magustuam ti linaon daytoy abaks, Mari. Ay, anya nga rin tilinaon day ta abaks, Mari. Secret. Anya? Ay, ano ayan o ibagamlaangan. Ay na, Mari, excited ka launay mat. Makitam tulat kalpasan ti Christmas party tayo.
payadi ka mutan makaisa, Agnes. Ay, madantanagan ak nanasan niya. Nay, kasla di mo pa yun matilmon kakang kanam. Ay, kasanumat nga minana. Naglagan ti regalo anaawat ko manipod ka ni Mari Gladys. Di ko na magustom ka no mati regalo na kin ka. Wana, awan mo ti amok analagan iti wishlist ko nana. Kita inton makaawid ka, Agnes. Ag-enjoy ka pa ita. Sapay mas tinaisagana makan. Kumusta ti Christmas party yaw? Bakay? Masurunak lakay. Nay, apa ngay? Kita man ti regalo ni Mari Gladys kanyak. Naglagan si ka. Ay na lukatam tapno makitam no niya ti kargana. Na. Ay na, wow. Unay matan ni Mari Gladys. Daytoy ti regalo na kanyak. Nene, kasla papila day ta. Anya nga iti nakasurat. Ay, mutoy man tabasaak. Merry Christmas, Mari Agnes. Saan akon agimatang iti regalo para ken ka ngamin adda utang mo asa nga ribo kanyak. Yan tangay sa nga ribo ti worth ti regalo tayo ikwits talatan mare. Awanan ti utang mo kanyak. Nay. Kunak tumat ngamin. Ay, gusto la tinaramid na. Bakit? At least, quits kayon. Nakabayad kan iti utang mo kun kwa na. Oh. Ay na. Talaga masurunak iti dayta, Gladys. Nakibinunot pa ilaan mo kastoy matlaan ti aramidan na. Di mo pa'y kaya, takwits kayon. Awanan ti parikot mo, tawanan utang mo kun kwa na. Numaminsan nga men, bayadam ti utang mo. Saan aday ta si kalangarudon ti nakautang? Si kapay lati agpatangkan. Ti utang saan at alikudan, baryaman wenno saan, rumbang laeng abayadan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Charlotte. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Sika maganti masabat ko kanakan. Papanamngay. Kwa, inakladya tersina ni bakat sabeng. Kasta, anya ti aramidi mi jay. Ang mga numapangkalamanan agtambatambaya. Ha? Di kagatulungan ni nanang mo kadag iti maaramid iti balayaw. Kwa angkal, adala mapangkugatangan. Nagsubli amoy laang. Nasaya no kasta. Ala, ikangaruday normal. Anya tigatangam, Norman. Kwa na. Sana ka gumatang. Anya garud ngay. Umutang ako maiti arak, nana. Anya, bigbigat
pay laang umutang ka. Sakit arak pay mat nga raud. Anya kay laki din. Bayatak magkay. Diyan mo yung baga, lipatak mo bilang. Anya? Ala na. Pautangan na. Oray, upat at tubay to. Ay, nagadon. Ay naapo, bayadak to. Mala, pautangan ka. Ng pang-aasim tabayadam. Kan saan ko maamabayaga? Makapung tutak no kasta ti aramidam. Ay na, kung naklakit din no, sino ti masabat ko na bartek. Si kaamagayam, ay na, salbag kamat. Ganun na bartek ka masabat mo. Anya ti parikot mo? Sika nagalas abakla. Anya? Awan bibiyang mo nun na bartek ka masabat mo, ha? Anya? Hoy, tapno mo man niya. Curfew hours, son. Hanggang paawit ka pa ilang nga naggapo nakiinom? Ay, rumbang nga sika titiliwan dagiti tanod. Di mo amu asurutan ti patakaran ti barangay. Ay! Sika danga! Tapno mo man niya. Awan bibiyang ko iti curfew nga ipagbagam. Abay, nalipatan nga danggal kwa pulis. Anya? Tapno mo man niya. Siyak mabutang iti kakasta. Ang mga no, dagiti di tanong ti ipatiliw ko kanyang ko. Ay na, naimbag ko ng tanasing putak. Tano saan, pinang-or ko dahil dyan, Norman. Di mo pa'y lalinipak iti lip and right. Marwam. Huwag nga ron. Wala pa sabat ko pa'y maminsan na kas jati aramidin na. Jakon palabsen. Naglastog, gapotad da kano angkel na pulis. Anya? Imbaga na ti kasta? Tiawanan bain? Anya kumati connection ti kaadda ti pulis nga angkel na iti kinaalas ti ugali na? Hoy, tay ka nga ron. Intun ko, pag timugak lang nga ron ida, adwa iti angkel na. Anya? Ay, nagungat ka matan. Siyempre, masama akong magalit kung naktumat. Awan palabset no siyak ti makabungtong. Anya ka matan, Norman? Nakita nakmat anak katugaw dito eh. Ngam basalatan into pram ti mamam. Ay, anya ko mati parikot mo. Makaamu ka matan nga aglisi ah. Anya? Di nakman bigbigatan iti unget si Carissa. Mga nunalipatam nga da angkel ko apules. Anya? Kat anya kumano ad angkal mo apules. Anya bibiyang ko ngay. Ipatiliw kan tupay. Anya? Isungagan anad kayo ti panagsasauyo kanya ka. Tay ti anyaman nga oras. Mabalin kong awagan ni angkel ka. Tay patiliw kayo. Mawatam. Anya? Anya? Kastamat inaramid da dyan Norman kan Carissa? Katuan? Ay na, kasta unay man arod kon. No syakti si ka, ingkog tarko tapno agnakam. Maminsan pa nga aramiden na kanyak tikas jay. Pakita ak iti star. Aywan no baybay tayo, marwam. Mayatmat no ikan iti pagnakman na. Bastos alalaki. Kasta unay apa nang ipalpalastog na iti angkel na apules. Anya kumamati maramidan dayjay abili iti kinaalas ti ugali na. Wen nga raw, isula nga isut ipalpalastog na. Masabat ko lang dayjay ang angkel na. Ibagak ti ugali dayjay anakan na. Wen, tapno bagbagaan naman di kaanakan na. No sabali lang nga tao, amangan no tinutupandan. Nasaya talasabat kayo, sir. Aba ko makayat kung ibaga kada kayo Anya dayta. Numabalin, bagbagaan nyo di kaanakan nyo. Nay, aguray ka. Asinaw ti dakdaka matem. Asino pa'y kuman, no sana di kaanakan nyo apangas na amin apangas ni Norman Anya? Ay natapno amuyos Tunggal aga sana nasayaat nga aramiden na. Ay na, naganyo ti kanayam na nga ibaga. Adda kano angkel na apulis. Anya?
Iso apa nga asyo man, sir? Bagbagaan nyo. Ta saan nga excuse ti kinapulisyo iti dakas nga ugali na. Ha? Anya? Nagturid ka matanan ang ibaga ka ni Sir Billy ti ugali day dya kanakan na. Anya kumaga po ang mabuteng, wano mabainak amang ibaga. Kat pudnumet, di ba? Sa bagay mo't di ah. No di na bagbagaan da dya kaanakan na. Talaga nga ikak ida iti pagnakmanda. Ano? Nakabutbutang kamat no si kati makapungtot, friend. Wala! Siya ito magpadasin na. At pipinadas kami ano kaya da? Anya? Ay, nasaya atay may kasi ka, Norman. Ah, Talwa bulan ang tinapalabas, manipod imay ka imotang iti arak dito'y tersenak. Nga maging gaita, di ka pa'y nagbayad. unay kay meten nana. Kasladya bayadan. Manulang day jay. Aompay sa nga ribaw. Agam, ni, kasta kay meten nga agsinger. Kunam lano nagdakkelag at tinutang kaw. Anya, wana, basit lang agat at dayjay. Ngam utang is utang. Utang is utang nga ibagbagamot si kabakay. Ha? Amangan no nalipatan yung nga dangkel ko apules. Anya, anya ko maitano adda. Kaya't yaw nga ipatiliw kayaw. Sana nasaya ti arami yung agsingir ah. Ha? Tanangan nyo ti panagsasawayaw. Tano siyak ti marurod. Anytime, ipatiliw kayaw iti angkel ko apules. Anya? Awanan bain at talaga dayi Norman. Uray da kayo abakutan. Kas jay kit din, ti pa nagsasauna. Wen nga rod, imay ditoy. Kung naklakit din no may agbayad iti utang na ngamsan mat gayam. Awan at talaga ti pilpilyin na day ta alalaki. Nagmayat nga ipabugbog kadagiti agkaiwar at tambay diti lugar tayo. Ha? Ipulong yu kin ni Sir Billy, nana. Ibagayo akas taunay ti kinabastos na. Lakay man winu bakit. Bastos ti panagsasauna. Di na pa'y amo nga irespeto dagiti nataengan. Daita nga rod. Ngamti pa kadanagak. Amangan no saan napatyan yangkel na. Kanayon mat ngamin nga iso ti ibaga day dyan, Norman. Ay, saan nana? No kasta ti aramidin di angkol na apules. Pag timugan yu idan, awanan day ti baen. Ay na, nasaya at ay may kayo, Sir Billy. Anya tigatangan niyaw. Ay, gumatangak man itinapkin, manang. Napkin. Wen, imbaw na kami ni bakit ko nga umay gumatang itinapkin. Ay, una yan. Ay, mabitlaang, sir. At to'y tigat-gatangan niyaw. Akin, gayam. Sir, amang ano, mabali na pakibaya niyo, ti utang dya kaanakan niyo ditoy. Anya, utang. Sir, kinapudno na. Upatan na bulan, dya utang na. Arak ti inutang na, sir. Idi singirik nga main. Isupay ti makaungat. Kan may sa, kastaw na iti panang ipalpalastog na nga da kano angkel na apules. Andiya. Ay, kunaklakid din no sana po no day tangar aramidin day dya akaanakak. Saan lang na kayo tinakaibaga iti day takanyak, manang? Ha? Bayan nyo, siyak ti makamukin ko na. Kanda ito utang na. Iso, ti umay agbayad. Agruam day jay no siyak pay lang nga angkel na ti pagbayadan na. Arak pa'y mga raw. Ay, saan lang ada bakit suping tinagaramidan na itikas jay, sir? Ha? Ado kami. Bastos day jay akaanakan nyo. Anya? Idi na minsan, nakita nak anak katugaw ije tirsina. Ngam nagtupralatan akas lawan nakita na. Anya? Pudnot ibagbagak, sir. Amang ano ibagayong agar arami daklang iti istoryak. Sakit noong tan. Kanayon na nga ibaga nga ada kayo kanaw nga angkel na apules. Kaslada kayo ti us-usaran na amang butbutang iti tattao. Ay,
unayin da dyan, Norman. Ala, bayan, siyak ti makamukon ko na. Bagbagaan nyo, sir. Ang mga numakatumpong tuki de iti mang bituking kwa na. Ay, si kamanan ti masabat ko, Norman. Kaya, anya ko manong siyak ti masabat mo? Amangan mo kaya't mo nga ipatiliw kay ti uncle ko Apules. Anya? Isulat ta ti palpalastog mo, aging kaita? Katwen, siyak lang ti adda uncle na Apules dito'y lugar tayo. Amangan no nalipata mon, sika, laad abakla. Awanan kay tibain. Talaga gaya mapudno ti bagbagada kanyak, Norman. Ha? Ay, uncle. Apay nga, adda kayo dito'y. Di mo damagan no apay nga dag ditoy. Awanan kay tibain. Usaram ti kinapulis ko ngagpalpalastog ka. Salbag kakit di. Ay, ko uncle, mabiit lang. Anay ko uncle. Awanan kay tibain ko nakmanan. Kasta una ti panang ibabain mo kanyang angkel mo. Ay, nagsakit mo ti dinanog yung uncle. May sapay kit di salbag ka. Anay ko uncle, gusto ko man ah. Di naksungba-sungbatan na kasta. Tamangan no saan laad tanog ti maramanam kanyak si Norman. Tapno mo man niya. Saan na nasayat na tangan aramidam, Norman? Ay, kuha uncle. Siyak ti may babain, gapo iti aramid mo. Ay agasan mo dayta. Di mo pa respetuan dagiti babakit kan lalakay diti lugar tayo. Ha? Bastos ka kano sumungsumbat. Mabalay na jackpot yan ti idandanon da kanya. Numay sala ko maatao tinang ibaga. Agam adudamat. Ay, kuha uncle. No ti panang kunam kat ayunan kay ti kasta nga aramin mo. Nagbidot ka. Hintun ko patayabag ta bangam no siyak ti makaungat. Ha? Inga bayadan dagi dya inut-utang mo iti istor. Di ka lagpain. Naimbag kumamot no makanti ing ka inut-utang. Ngam saan mo, tarak. Ay, kuha, ay, pasensya kay kuman uncle. Sana malay ti kasta, pasipasensya. Ti kunak, ing kabayadan. Kaya nagpasensya ka maten kadag iti tattao abinas bastos mo. Gapo iti panagsasaw, kan panagpalpalastog mo. Ay, nawaw! Nagmayat matanday ta bukol di ta rupam, Norman. May bagay unay kan ka, ah. Anya? Ti amom siguro kat ayunan na ka ni uncle mo, anya. Ay, Tapno amom nga minanya. Awan koneksyon ti kinaaddat uncle mo Apules iti kinaalas ti ugalim. ha? Anya nga ita, dinanog na kalangarod ni uncle mo. Nasayaat mo tapno agnakam ka. Bastos ka eh. Anya? Sika ti nakababain ita kadagiti tawa pinalpalastugam. Salpag ka. Makabalak day talangam si kalastog. Ha? Ay nawaw! Sapay la ko ma, tasanan nga gimbag day tabukol di tarupam. Total, bagay mo. Anya? Tiyan mo siguro katayunan na kanya. Ha? Palastog ka palastog nga dangkal mo Apules. Ngaman nga ita. Kuha. Sikati nakababain ita. Ada pulis nga uncle ko, ada pulis nga uncle ko. Day tati ka na ayaw mo nga ibaga, ngam isumatin ang danog kan ka. Ti maibagakan ka, gunggunam. Day tati magganam ti lastog akas kan ka. Ay, nagdakkel matanday tabukol di tarupam si ka Norman. Apay, pudno ka di ay adyan nadamag ko adinanog na ka ni uncle mo Apules. Anya? Palastog ka, palastog. Nga ada uncle mo Apules. Nga manyagay ita. Isukit din tinang danog kan ka. Nga rod, nana. Nana, pasensya kay kuman kadagiti, naararamid ko kada kayaw, asa na nasayaat. Ay katuan Agam basakbay na. Bayadan pa'y nga umuna ti utang mo kanyak. Ha?
Mano na bulan, ti utang mo kanyak. Ngam lalipat ang batan. Nalagip mula ang ididinanog na kadya angkel mo ngay pagpanpanakkel mo. Nana, Ibagakan ka, ha? Uray ada angkel mo a pulis. Wano judge, wano general. Hawan koneksyon na iti kinadakis ti ugalim. Kas kumaita, ti angkel mo tinangdanog kan ka. Nana, Iso nga ikatam di ta panunot mo. Ngawan ti pulis-pulis no may papan iti dakas nga ugalay. Ay, nawaw! Liklikan tayo kumanga usaran dagiti kabagyan nga adaakam na itilintag. Tapno laang makaaramid iti saan ang nasaya at iti pada a tao. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Donna. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabalimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! At yun tigat gata nga mamanti ka, Jer Barok. agyaman na kantilyoni. Umay tulat ta kano bayadan ni Lola Inton maala na titangdan na. Wan, okay lang, JR. Mawatak mat. Ay, wan gayam. Amangan kit dino, saan ka busy ita? Adda ka di pa aramid mo, ante. Ada kumaano, saan ka busy? Mabalin lat tamat. Tulungan nakman nga ron amang yaripak kadagiti groceries. Tay sulahag mati kabaelak nga itad kadagiti kalugaran tayo. Akanayon nga umay gumatgatang dito'y tersenak. Ay nawaw! Awan parikot iti dahita, ante. Umayak to, kalpasan ti panangan may. Si kamot ti masalaw ko iti dalan, JR. Sa dino ti papanam. Mapanak iti tirsena ni Auntie Lunay, Auntie Dalia. Ah, anya ti aramidom ijay. Tulungak ka nun ni Auntie Lunay amang iripak kadagiti Christmas giveaways na. Christmas giveaway. Wen, para kano kadagiti customer na. Ay, nawaw. Ni, apay ngagkatawa kayo, ante. Sigurado asag kay sa sardinas ken noodles to manunday ta, JR. Ha? Kas idi na palabas ataw na. Uray saanan amang tad no kastam lang ti ited na. Anya? Oh, apay nga ita ka lang, JR. Itay ka pa nga urayan. Ay, pasensya kayo, Auntie Lunay. Nasalaw ko ngamin ni Auntie Dalia di tadalan itay. Kat? Nagado asal sulod-sudin na. Kasama ta talaga ni Antim Dalia. Masapol, maamuan na amin. Un nga rod. Naimbag kumamot no sana makapainsulto ti bagbagana. Ha? Anya timbaganakan ka? Ay, diyak mabalin nga ibaga kanyan ti Luni tinaisawang ni Auntie Dalia itay. Ang mga noisukit di ti pagrugyan ti di na pagkinaawatan. Oh, okay ka kadilaan? Di ka matin sumungbat. Ay, okay ak lang, ante. At dala na lagip ko. Agawid ako ng Auntie Lunay. Mabit lang, Jer Barok. Apay, ante. Alam day ito tinapay. Tapno aday kapiyo ka ni Lola.
Saanin, auntie? Adamot ti intad yu atangdan ko. Ay na, awatan kit din. Pakaragsakak ti makatulong kada kayo. Agyaman no kosta, Auntie Leonie. Alangan rin. Agawid kan, tama nga noro-urayan na kanilolam. Diretso awid nga men, ah? Sa dino ngay tinangalamit itinapay, J.R. Barok. Di kay madanagan. Ta sana naggapo iti takaw da ita, Lola. Sa dino nga ron tinangalaam. Intad ni Auntie Leonie. Ay nawaw, nakababayin matkan kwa na. At dapay laang ti utang tayo kan kwa na. Say ta, nang tadmanan iti tinapay. Ay na, di mulat ako man inawat apok. Diyak kumawatan ang aming ng amin, Lola. Diyos to, di makaamo amang subalit. Kada kita kinaimbag ni Auntie Leonie kada tayo. Ala, itimplanak nga ron iti kape. Tay kapita man ti tinapay ngay niyawi mo. Duabal ko ti intad ni Auntie Leonie. Saggay sa hata ka no, Lola. Ay, katwin awan ti parikot iti dayta apok. Ada ka di pa ila ako mabarakaw, Mari Leonie. Ay, adapay mano ka di tigatangam, pari Rude. Kagudwala ko man, no mabalain, Maray. Ay, mabalin Alam mga rod, ikan naman di hapkilaw. Dayta ka dilaan? Uwin, Maray. Adto iti bayad na. Agyaman pari Rude. At di matigat-gatangam. Ay, mabit lang, Mari Leonie. Barako lang tigatanga. Nay, adamat na inayon adilata kan tinapayan. Ay, Juan, libre dayta. Christmas giveaway para kadagiti customer ko. Ha? Merry Christmas kada kayo. Ay na, wow! Ay na, agyaman na, Mari Leonie. Merry Christmas, mate. Unak man no kunam nga awanan ti kwartam, Rudy lakay. Mate, awanan na talaga. Iso, barako lang tinapang ko ginatang. Bakit? Apay nga rod nga ada ti groceries. Kan tinapay ang nakaparabaw iti lamisaan. Di mo ibaga. Ay naapo, Christmas giveaway day tadalya. Intad ni Mari Leonie. Ay na, wow. Na, tapay ka sa ti reaksyon mo. Di ka kit naragsa, tauray ka sa now. Kit ada naawat tayo a regalo ita a Christmas. Dayta ti pa Christmas giveaway ni Mari Leonie. Na. 2 balkot asa Nicolas, 5 noodles, 2 adilata, 2 abarti sabaw, kun may 1 kilo nga asukar. Naimbag pa'y ka ni Mari Leonie, tamabailan na timang iti regalo. Kita, no itotal mo ti bayad na kita. Ay, manumutang nga Sapay, adu tayo nga inikkan na. Di mulat ako mainawatan alakay. Ay, nawaw! Taapay asaan? Intad na nga raw. Anya ti masapol mo, Nana Susing? Ay, humay ko lang bayadan ti mantika nga inutang ni JR. Hindi na minsan nga aldaw, Leonie. Ala, saan ko pa'y matasing-singiran, Nana? Ay na, uray, saan mo sing-singiran? Bayadak lata, iti kasta. Pautangan na kamin tumanay. No kasta ko mati mindset dagiti amin na nakautang nana. Di awan ko matiriri. Bilang man dagito'y barbarya nga. Intugot ko no umanayan na pagbayad ko. Mabit lang nana 50, 70, 80, 90, 110, 150. Ni, sobra matitis ang apulo, Nana Susing. Kastaya. Ay, gayam, Nana. Alaan nyo daytoy. Christmas giveaway para kada kayo ang customer ko.
Ala, awatin nyo, tapara kada kayo at talaga amin dagita nana. Ay, adun sa mati, inwaras mo, Lunay. Ang mga malugi ka. Saan matkit di, nana? Sa dino tinagapo man ti suseng, kan adapay ti imot mo ang nakasupot. Ay, Juan, regalo ni Leone para kanyak. Dalya ka anakan. Anya, Apay ka di aya. ay nawaw, day talaang tiinted na. Laang. Ay sus, pagyamanan kit di ata adda. Nukasta mo lang ti ipa-Christmas giveaway na. Saan lata ko man anang tag? Ibis nga agyaman ka. Kasta pa'y laag matibagam dalya. Kat po numay. Manula ang ngay tigatad day ta pa Christmas giveaway na. Ay nawaw. Anya dyan post mo iti Facebook, Dalya, bakit? Ay nawaw. Lawagam arude, ta adumat ti impus ko. Hindi ka di marilyo ni ti paspasagidam, iti impos mo? Anya kuma, Ay, di ka kasta-kasta si ka, Dalya. Naimbag ka ni marilyo na eh. Taado ti matultulungan na. Si ka ngay. kasjay ti tulong. Noodles, dilata, kan asukar. Ay nawaw. Nagarti ka matay. Si kanto pa iti nangibos iti inted ni marilyo na eh. Ah, Ay, no siyak ti si ka. I-delete mo ang ti impos mo iti Facebook. Ay, apo nakababain. Nakitam ka di ti impos ni Auntie Dalia, Auntie Lunay. Oh, anya tin post na ya, JR. May papaniti Christmas giveaway nga iwarwaras mo, Auntie. Ay nawaw. Anya man ang ti issue na iti warwaras ko a Christmas giveaway. Katkatawaan na nga ron. Mangrugi mananday ta amari dalya ako nakon. Wan nga rod, Auntie. Mala, bayam ta kasaritak to into no may dito'y tersenak. Wan ibagayo abalbaliwan na ti ugali na. Ngamin, ado ti sa una, awan mo't maitultulong na diti barangay tayo. Tay talamang pirpir di, ti pada na atao ti paglaingan na. Oh, si kamat ti lumabas iti sangwanan ti tersenak, Mari Dalia. apay, adda ka diti ibagam liunay. Ada nga rod na idanon kanyak nga in-post mo kano iti Facebook ti warwaras ko a Christmas giveaway sa mukat katawaan. Kansan lang nga dayta. Ado kano matis istoryam kontra kanyak. Ah, Sanak ngagbirbirok iti apa, Mari Dalia. Ngam kita amat Mari Dalia. Naano sak atao. Ammom dayta. Ngam no siyak ti mapunuan, sigurado adi mo magustuhan ti aramidak. siyak ka de, ti butbut ngam liunay. Apay, mabutan ka kade. Anya ko matipagsakitan tinakam mo, kat pudnumot at chip, wano naglalakala ang tipa Christmas giveaway. Anya? Talaga amang ibabain ka, Dalya. Ay nawaw, Ruday. Anya man ang tibasol ko aya. Ay, jak magustuhan ti kastangar aramidan. Imbis nga agyaman ka, tanairanod ka iti pa Christmas giveaway ni Marilunay. Saan? Taday taki di mang papadakes kan kwa na ter aramida mo. Anya? Ay, salud-sudon ka man. Kabailam ka di nga aramidan, ter aramidan ni Marilunay, ah? Katun! Manulaang may. Ah. Manulaang nga iti banong titid na. Ay, nawaw. Di mo ipakat ti kinatangsit mo, ah? Ngamin, uray anya ti bagbagam. Nalawag adi mo kabailan nga aramidan. Ti kabailan ni Marilunay nga aramidan. Oh. Aguray ka man? Siguro, nagpulong ni Leonekin kanya. Aguray day talyo ni man? Ni. Ay! Papanawon! Agsubli ka, Dalya! Ay, di ka mangibabay ko na! Agasam man Leonay! Oh, anya ti aramidam dito'y tersenak Dalia. Ti kunam ka di, kadyak amo ang nagpulong kay ti asawak. Ay nawaw, di ka agar aramid si Kadalia. Iti anya kumaga pong agpulong ak iti asawam. Para lang iti day tabanag. Amom Dalia,
Jak kaya't amasaysayang ti oras ko gapulang iti kakastabang banag. Kastagayam daytoy ti parakin ka. Anay ko, tibok ko dalya! Kurang pay dayta. Talaga gaya masyak ti kalkalaban ma. Daytoy matiparakan ka. Anay ko, timatap. Apay ti danog na. Anya, kurang pa itanayunak, ha? San aga po nga uli magkakat kasta ti araramidam kanyak? Da kayo lang arudan tinaikan iti regalo? Ayop talaga da di alyunay. Ayak sardong kan. Asino tinangibaga mapan ka ngamin ititirsi na. Pati asawa di na pay matsuportaran da tao. Puan atas si kati kamalay. Panagkunam ka day, kat husto lang tinaramid da di alyuni kanyak. Kitam anablak ayan da tao, kasta pay lang matibagam. Kas kunak itayan, basol mo malaang. Apay tanapan ka ngamin ijay. Ay nawaw! Ay, pag nakmam day ta. Hindi ka pa'y lagsardeng ay na, jak amon. Anya ti aramidam? Nayunak tablak ay mau. Anya! Damag ko nagapa kayo kanukan ni Dalia edi kalman liunay. Ay, wala na susing. Pudno nagapa kami. Impungot nakmat ngamin. Iso adya ko nalapdan ti bagi kat tinanog kumatan Ay, ijak mawatan no payakas jay na day Dalia. Siyak pa yan ti mabain, takaan nakakpay mga road. Wan nga road na nasusing. Aglablabos mat ngaminan. Uray anya ti panang bagbagakan kwa na. Kaslawa madengdenggan na. Masapul siguro nga ulit-ulitan nanasusing. Mala, bayam. Padasak tumanan nakasarita ti ka nakakliw na Wan man nana. Pakibagamat langan kan kwa na asaanan nga umay dito'y tersenak no agbirbirok tumat lang iti apa. Kumusta ngayon ta matamdalya ka anakan? Naimbag matan anti suseng. Ay, no apay nga minanapan ka pay lang nakiapa. Ay, talaga masarak iti day di alyuni antay. Di kag sasaw iti kasta dalya ka anakan. Panunuta man na imbag. No anya tinagrugyan ti riri iti nagbautan niyo kaniliwnay. Nalawag asika tinagkamali. Iso asika kumati agpakumbaba. Ay na, antay. Uray no grocery laeng ti pagibawi ni Leonay. Agpasalamat kalata. Nauray kaskasano kat naikan kayo mo ti asawam. Kan kang runaan ti amin. Agyaman ka. Taadda pa'y nakalagip amang tad iti regalo ita Christmas. Antay. Saan nga amin? Kat adda ti maaw-awat da regalo. Iso ano siyak ti sika? Ay kat agyaman kalatamat akadagiti naayat amang tad. Asaan aday taapan mo pa'y lang idadanas iti Facebook. Uno, padpadaksem iti istorya. Oh, anya ti aramidem dito itersenak dalya. Kas makita met, busy Awan ti oras ko makiapaken ka. Sa anak nga imay tapno makiapakin ka, Leonay. Imayak takayat ko ti dumawat iti pamakawan king ka. Ay nawaw. Gusto ti naibaga ni Auntie Suseng, kanti asawak. Naglawag asyak ti nagkamali. Pasensyakan kadagiti na ipupos, kan naisawsawang kukin ka, Leonay. Amangan mo't no pamarang mula ang dayta. Kat ulitam tumat lang manan. Ay, saanan, Maray? Talaga nga agbalbaliw akong. Indilit ko matan amin dagiti impos ko iti Facebook, ama ipapanking ka. Di ka madanagan. Ag-public apology aktokin ka, Maray. Sapay la kumata mapakawan na. Ay, nawaw! Nangi naman wenno saan tinaawat tayo a regalo, rumbang laeng nga agyaman tayo. Ngamin, saan nga amin kat makaawat iti regalo. Nagasat tayo latta, taada tinakalagip amang ted. Well, papagayam,
Ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Charlotte. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami itiin kay Panang Tarabay. Apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang dadray aw, kan liwliwa, kada kayo patganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Bakit? Asino ti kinasaritam iti cellphone, ma'am? Ni Gab, Gino Lakay. Apay ka di? Asino agab? Ti bakla agayem ko idi high school kami Lakay. Malagip ko. Nag-abroad ni Gab, sana ya? Wen, kat ko na nang agawid ka no into no may alawas. Imimbitaran nak nga rod Lakay. No kasta agpapaskan da? Ay, saan Lakay? Ilibre na kami kano agagayem na itinginginaan a restaurant iti sentro. Uy, ay nawaw. Ay nagsayatan no kasta pa kay. Mapadasan nyo mo timangan itinginginan a restaurant ah. Wen nga rod Lakay. High class a restaurant katimbaga na panganan me. Kapay maribitay. Agkapita, kabayatan ti panagsarita ta. Ay, agyaman ak maribibian. Anya nga minun ti gagaram, maray. Eh, saludsudat po mano saan ka abisin to no may alawas mare. Apay ka day. No saan ka abisi? Imbitaran ka kumamare. Ay na wow. Agpapaskan kayo ka day, maray. Ay, saan mare? Agawid nga minti OFW agayem ko into no may alawas. Kat mangan kami iti may sa aklas sa restaurant iti ili. Imbitaran ka kumagat no saan ka abisi? Ay na wow. No maipapan iti ka kasta abanag, sa anak abisi, maray. No kasta, makaumay ka nga rod, Mari Vivian? Una, high class a restaurant ko naman. Sigurado ka, akabalam ti agbayad iti high class a restaurant. Gab ka anakan. Ay na wow, nakabudget daytan, Auntie Teka. Magano awanan ti mabati iti kwarta nga inrig-rigatam ija abroad ka anakan. Ay, adalat tamot. Sapa inimbitar mo sama amin agagayam maun ka anakan. Ni Manang Betty, Manang Sol, Manong Dave, kin Manang Sally laeng. Ngamin, isuda lang mo ti close friend ko iti high school kami. Maala, si katima ka amo ka anakan. Agam kita tamang ibati ka mo't itiparakan ka. Narigat no gastusam amin. Awan to, ti pakakita iti nagbanogam no kwa. Ay nawan ka di. Iso nga upat lati inimbitar ko. Plus da kayo. Ta isumat lati ka ba alak nga igastusan. Maala nga rod. Agi na nakapay. Sigurado ang nabanog ka iti biyahe ka anakan. Sigurado ka kadi, di mo kayat ti sumurot iti sentro, Gino Lakay? Saanan bakit? Di mo kayat ti mangan iti high class a restaurant? Ay na, kayat ko angam narigat no sumurot ha. Kasi ka lang mati inimbitar di gayem mo. Samay sa, amang ano para kada kailangang ti budget na. Ay nalakay, sigurado nga do ti kwarta ni Gab. Ngamin, do ataw na nagtrabaho iti abroad. Saanan? Sigalatan ti mapan, bakit?
mapanak lag trabahon. Nakababayin ka ni Gab, agayim mo. No di mo kayat, mapanak nga rudan iti ayan ni Mare Vivian, tayo so ti kadwak nga agpasentro. Ay, nawaw. Si ka lang ti inimbita ti gayim mo? Apay amang itugot ka pa ilang iti +1 mo? Gagangay na alakay, sulitan tayon tamaminsan laeng mat no agimbita ni bakla. Anya? O, anya kay Mare Vivian, nakasagana ka ka din? Ay nawaw, wala. Itay pa'y Mare. Nasayat mat nga ron. Tapno saan ta amala daw. Awan ka diti service tayo, Mare. Ay, awan amare, agjeptan Ngamin, di ko na ni bakla, agsasabat tayon to iji sentro. Ay kat agrubat ta nga rudan, Mare. Ang mga numala daw ta. Nakababain mo at itigayim mo. Auntie! Auntie, teka. Oo, anya ti ibagam gab ka anakan. Nakasagana kayo kanin, taintayon. Itay kayo pa lang dita silidyo. Ay mabit laang ka anakan. Agpalasak ken agsagay-sayak laang. Ay, agawaan nyo Itay pa nga agur-uray ti tricycle ang pagluganan tayo Ay wag, mala umuna ka ni Tirwar. Urayan nak ni Jerwar. Ikandado yun to na iti balay. Wag, siya kunti makaamaw. Sige nga Rod, urayan kayo ni Jerwar. Agawaan nyo. Apay sinurot kayo dito yung CR, auntie. Ay, kunak man no innam tayo laang amangan iti daytoy a restaurant. Kaanakan. Katuan mat. Iso lang namin ti kabailan ti budget ko. Adama nakita ka kadwa ni Betty asimbang pet kaanakan. Anya? Ada +1 na kaanakan. Ay, awan matinadakdakamat ni Manang Betty. Nga daimbita rin na agayem na. Ay, nawaw. Adama nga rod nakita ka kadwa na asimrag. No sana kagbidot. Kat ni kumari na Vivian Dayjay. Vivian? Wan! Ay, na wow. Sapay awan inalak nga extra manik. Anya nga tano. Umakar tayo langan iti sa bali a restaurant kaanakan. Uray iti simple langan na restaurant. Ti panganan tayo. Ay na, nakababayin iti akin ko iti dayto a restaurant, auntie. Sapay nagpa-reserve iti tugaw tayo. Kan madamang ilutluto dan ti orders tayo. Oh, ada ka di parikot gam? Ha? Ura Rod, itay ka pa nga kalkalingatan. Apay ka di. Ay kwa, okay aklaan. Manang Betty, Manong Dave. Sigurado ka? Wen, medyo madilang amin tirik na. Kaya didak pakadanagan, kakabaalak pa'y mat. Ay, wun gayam. Kayat ko nga ipayam amo kada kayo ni Vivian. Kumarek. Ay, Mari Vivian, isuda tidakda kamatagkan kaagayem ko idi high school kami. Ay, okay. Naragsakak ama kaam-am mo kada kayo. Ay! Isugamti ko mari Manang Betty. Di mo mo't imbagbaga kanya nga dagam itugot mo agayem mo. Una Rod, Betty. Adamat +1 mo. Di mo imbagbaga kanya ka mabalin gam ti mangitugot iti +1. Gab! Ha? Ay, sana bale? Ta sigurado nga ado ti kwarta ni bakla. Kabailan na tayo apakanan. Amo maribitay. Sa bali man tikita ti anti ni bakla agay mo kanyak. Itay mangmangan tayo. Wan nga rod, Vivian. Uray siya, kaslang na nadagsan na basol ko kankwana. Ngam basol ko siguro. Taimayak, kat da kayo laang mat tinaimbita. Saan mat nga iso tinagbayad iti kinan tayo? Tapdo kas jet yung ugalyan na. Saan dala ang siguro nga ekspektaran nga adati itugot mo ako maring-mare. Agawid ta ko ngam sayang amin ti makmakan mare. Ay kat agbati ka amare, tapno ma-enjoy mo mat. Umuna akon nga gawit. Sumurot kanto langan. Ni, apay ngay Mari Vivian? Diyak nga minan matilmon ti kang kanak. Gapo iti sobra abain ko mare.
Saan arumbang asim moro takpay king ka? Umunakon nga gawid bakla, agyaman ak itilibrem ha. Ay, mabit lang, manang Betty. Oh, apay ka di. Diyak mo tan makita ti kumarim. Ay, imunan anagawid. Takasanumat ngamin. Nasakit ti panangkita ni Antim kan kuana. Ano? Katuan, kasla saan na pa yun amatil munti ka nun na. Gapo ka ni Antim ateka. Ay, nadi ka kumagsaw itid na kas maipapan ka ni Antik, ha? Pudno matibagbagak gab. Gapo ka ni Antim. Naibabainak iti kumare. Ay, nakwang amin. Ay, Ay nawaw. Anya ako ah. Saan mo't ngamin anasaya at anang itugot ka iti +1 mo? Da kayo lang mati inimbitarak. Na, basol ko pa itagab. Agimbi-imbita ka iti nginginaan a restaurant. Sa ita, siyak pa iti pabasulam no di mo kabaalan na bayadan tikin nan tayo. Ay, kinapudno na. Kabaalak ti agbayan. Isulaeng tapang innem at tao ti budget ko. Diyak ba't impagarup nga da +1 mo? Oh, di pasensyakan. No kastamat lang ang gayam. Di iti karinderya tayo kumalatan anangan. Pang innam laang matgayam ti kabaalam. Apay nga gab ka anakan. Kasla, kagura na kamat ti gayam mau. Ay na, bye-byean nyo ni Manang Betty. Anyaya timbagam kan ko anak-anakan. Nakita no kasano nakaakino silapan itay kat. Di na lang amin maaklon ti kamalina. Ay, no amutay kumakasta ti mapasamak. San kalata ko mananagilibre? Ay, wan nga ron. Diyak ba't ngamin ekspektaren akas ti mapasama. Sa may isa, okay lang met. Nga inayon ko iti budget ti kumari ni Manang Betty. Ngam di namat ngamin imbaga na sapsapang at dagayang +1 na. Mala, bayambay lang tigayim mo. Makaamiris to siguro. Nay, apay akas tati lang nga managawid, bakit? Di mo ibaga na kiapa ka. Ay, mabwisit ak iti day agab. Gino lang kay. Ay nawaw. Apay, anyat na pasamak. Nagimbitang ngamawan matgayam pagbayad na. Napabainanakit din iti kumarik nga inimbitarak met. Anya? Katun met. Sabali ti panangkita ni Antina kada kami ka ni Mari Vivian. Ay, apo, day tanti bagbagak, biti. Kundi imbita tumat ngamin. Ay na, masurunak ka talaga. At damot siguro budget na. Ay, miso na lang ata para kada kayo nga inimbita na. Saan nakaraman iti budget ti kumarim nga inimbitaran, bakit? Sa may sa, amang ano di mo ngamin impakpakaan mo iti gayem mau, nga adda kumarim nga itugot mau. Saan ngam, expected naman tanday jay Nangitugot kumamat ngamin iti extra cash. Ay, Uston, akseptaram asi ka tinagkamali. Kayan, dumawat kay ti pamakawan iti gayem mo. Iti kasta, saan ang madadaal, tinasaya at alinangin nyo, bakit? Pasensyakan iti napasamak kitay Mari Vivian. Okay laang Mare, maawatak mo eh. Ay, makapasar. Agin iimbitada ngamin. Yung di damat gayam kabalan ti agbayad iti nginginaan amakan. Ay nawaw, basol kumutlaang Mare. Ay, saan Mari Vivian? Awan ti basol mo, Mari. Narigat mo't ngamin piman, no nakabudget para kada kayo ti kwarta ti gayem mo. Kat simuro takpay laang. Wen tagayem kakit nga rod, Mari Vivian. Wen gayem nak, ngam si kalaang ti gayem ni Gab, si kalaang ti inimbita na Mare. Ay, no mukla kumakastoy ti mapasamak. Saan talata ko mananap-napan? Di ka agpabasol Mare, akseptaran talaang ti kamalita, tapagadalan tanday to'y anapasama. Bakit? Adda ni Gab itirwar. Ada ka nun napatag nga ibaganak ka. Anya pa lang ti umay ibagaday tabakla. Kalpasan ti inaramid na. Ay, nawaw. Ay, una yan, bakit? Sika tinagkamali. Sika pa'y tinatangsit. Oy, irespeto mo mo tigayam mo.
Anya siyak tinagkamali. Isukit di Ay, pangasim. Amirisam no niya tinagkamalyam. Saan aday ta si kapay la tinagpride? Saan tayo nga ubeng? Adda tayo iti husto nga edad. Talagang agpurburg ti darak. Nalalala, rumor ka. Kasaritam ti gayam mo. Iti anya kumaga po. Among bakit? Nasaya at agayim ni Gab. Uray pa idi high school tayo. Iso mabalin ka de. Akseptara mo ti kamalim. Na, si kaya tinapabainan, Gino. Ay nabasol mo laang no apay anapabainan ka. Alam ki din ito agundaway ta dumawat ka iti pamakawan iti gayim mo. Saan kahit ngayon kapaspasagidan iti Facebook. Oh, anya ti aramidem dito'y balay, Gab. Chocolate para kan ka manang Betty. Ha? Ay na, pasensya ka ni tinapasama kiti sentro, Amok nasaktan ka. Awan nga min extra cash ko idi nga intugot ko. Tadyak mo't ekspektaran nga da +1 mo. Diyak mo nga itugot mo gayam ni Kumari. Awan ti basol mo, Gab. Siyak ti antibidot. Sana nasaya tinaramidak. Sapay la kumata mapakawanak. Ay nawaw. Okay lang dayjay manang. At damot nagkurang nga. Tadyak mo't nang itugot nga min iti extra cash ko. Naglawag siyak ti nagkamali, Gab. Bayam, agbalbaliw ako. Ay na, napakawan kan. Ay kat, umunag ka nga roon atag kapita. Os? Are you sure? Wan, sigurado ana urnungan ti istoryam tanabayag mo na santa nagkit-kita iti personal. Ano fa? Ay na, hindi pa ilakakalkalay sayo ka ni Manong Gino. Tinaodi, nagsarita ta. Iso nga, agchika-chika taman. Ay, nawaw! Saan adakas ti makuna a +1? Ngam kuma, panunutan tayo pa iti kabaulan ti tao anang imbita kada tayo. Sakbay nga ag-imbita tayo met iti sabali. Kang runaan iti amin, di tayo lipatan ti makuna a respeto. Respeto iti tao wenno gayam anang imbita kada tayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Charlotte. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang dadrayaw, kan liwliwa, kada kayo patganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay, nawaw! Nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Asino man ang takachat mo, Kisay? Apay akas na tiisam mo? Asino kumapay? Ti gwapo at TikTok friend ko, Anya? Umasidig ka. Ipakitak tiladawan na ken ka, Marian. Ay nawaw, saanon? Pagan ano kumano gwapo? Oh, aday ta. Mingmingam ana imbag tiladawan na. Gwapo, saan ka di? Kita ang manon, friend. Ang mga no agtalak kaadagos kinkwana. Kat na amumla ang mat iti TikTok. Amom, friend. Uray no kachat-chat ko laang ni Ruel. Marik na ka na saya at atao. Anya? Kasano nga ino pamarang na laang kat luklukwan kan pagtritripan na kalaang gayam. Si kakit di mat, friend. Saan akasta ni Ruel, anya?
ko ni Casey, Marian. Anya day ta amadlaw mo, bakla. Kanayon mo to na cellphone, ti dumdumugan na, tunggal lunch break. Ay, saan pa yan ang makisarita ka data? Ay na friend, kachat na ngamin ni Ruel. Ruel? Sino a Ruel? Asino kumapay? Ti TikTok friend na agwapo kan dancer Ay, isumot gayam Jakman amo kinkwana. Naamam mo na lang iti online nga magtalokmot adagos. Ay, no kasta agwapo. Ama nga, no na in love mo tintigayam takan kwa na. Iso akasta. Ay na wow. Siguro Ay nawaw, si kamat yan na dito'y ruarki si anak ko. Anya ti aramidem dito'y kat na rabiin. Ay, nakapsot nga minti signal iti unag nanang. Ay, kat sigod mat nakapsot. Dito'y ruar lang ti pagturugak nanang. Iti anya kumaga po anak ko. Sapay naglamag dito'y ruar. Naimbag dito nga itanapig sa ti signal nanang. Makachat ko ti agbalin a manugang yo. Anya? Ay, kayat yo kadi makita tila dawan na, nanang? Mabit lang, nanang, Oh, aday ta, nanang. Gwapo, saan ka di? Ay, gwapo, gagpaiso. Ang panagkunam ka di, kat magustuhan na ka, anak ko. Ay, posible day ta, nanang. At daman tiket ko adamagan king ka, Kisay. Oy, anya day ta, Marian, friend. Nakasaritam ka din, iti personality ko nam at TikTok friend mo. Wino naka-video call mo ka din. Saan pa'y, friend? Aging gatchat kami laang. Tamabain ka numat ngamin kanyak. Ay na wow. Oh, apay ana sa lutsod mo, friend? Ay, awan mo't, friend. Umuna ako na itunag, friend. Okay. Ayaban na kinton mangrugin ti trabaho tayo, friend. Yan tangay na alat tayong matintisweldo kan bonus tayo. Mapan tayo mangan iti Korean restaurant iti Sintraw. No, kasta. Agpaili kayo nga rod ka ni bakla, Marian? Won, Casey. Iso at talaga ti planong mikin bakla. Si Kangay, amangan no kayat mo ti sumurot. Ay, wen. Agpasentro akmat, tada na patagalakad ko. Lakad. Di mon sa lutsudan no anya. Basta, napatag. Si Ka Adda samot ti ilimlimod mo kada kami kini bakla. Italaang mat, friend. Anya? Hoy, bakla! Agawam ti magna, tapno santay marabyan! Naka-order ako, Marian. Ngam sa din ni Casey. Jak makita. Rimuar, friend. Ti kunana kanya, kat adalang ti asikasun na. Asikaswan? Nakitak ngamin ang nagchat ni Ruel Kinkwana. Ang mga no ada ti meet up daa. Nga ta? Siguro, jak mo lang sigurado. Apay di mo binasa ti chat da? Iti anya ko maaga po apakibiyangak. Hintun kwan, isupay ti pagapaan mi kinikisay. Ay, huwag matkit di. Madanagan naklaang para iti gayem ta bakla. Taapay ko ma. Di ka kadimaragsakan. Taadda ka meet up na. Kaya ta sa wunday ta. Saan nga agbaak ti gayam ta? Ada akon? Nalpas kamin anangan. Si kamat ti ag-order no anya ti kayat mo akanan, Casey. Ha? Kentap no makapili kamit lang. Ano anya ti kayat mo? Ala, taurayan da kan. Ay kwa. Sa anak pa'y mata mabisin. Ha? Agawid tayo kit din. Ay, na wow. Sigurado ka kaday? Wen, okay ak lang, Marian. Mga anak tulatan ni Jabalay. Ni, anya day jay ngay. Diyan mong samot. Ay, saan? Malakit din. Tumakder kayon dita. Tagawid tayon. Urayan naklabiit, taumis buak pa, sakbay agawit tayo. Ala, urayan da kan ni derwar. Agawaam Ay na wow. Apay akas tati panang kita
kanya, Casey. Ada kayat mong ibaga, friend? Mabalin ka diti umutang kan ka, bakla. Utang! Ay nakinukal-ala lang ti sweldo tayo kung bonus tayo, ha? Kwa ngamin bakla. Anya ako, ha? Pawit ko pailangan ka ni royalty sweldo kan bonus ko. Anya? Ada ka nung amin hospital, friend. Kat ka sa pula na ti kwarta. Saan mo ta maka-withdraw ta nakalak ka no ti bank account na? Ay na, wow! Nagtalag ka iti lalaki, anam-amom lang iti TikTok. Saan nabali ta bayadan na matlaang? Ay, manong iti utangem. 150 laang ko manwag da. Ha? Naimbag lang nga da pagpletik nga agawid. Ay! No apay nga impautang mo nga minti sweldom kas kada bonus mo. Ay, Marian, madanagan na itigayim ta. Apay, anya man ang tinapasamak aya. Ay, nakanoy mo tang kanyak ititi 150 pesos. Anya? Apay kumakit, kaal-ala tayo lang matibunus kan sweldo tayo. Ay na, kasanum ngamin. Impautang na iti TikTok friend na ti sweldo kan bonus na. Ay na, wow! Agasam man day ta. Unyarod Dagdago sa nagtalag tigayim ta iti dayja alalaki. Day takot tirigat na friend. Nalakang agtalak ni Kisi iti sabali a tao. Ang mga nuday tantupay ti pakiysagmakan na. Hay, nga rod. Ay na, nagrigat kami ti agsasaungay na maminsan. Ang mga nuda tao pa iti mapadaksan. Na. Inayadam ba ta kay si anak ko? Kas kala mabisbisinan unay. Ay na talaga mabisina ko nanang. Ay sa dino gamin tinagagapuam aya. Sintro nanang. Anya tinaramid mo ijay. Basta, ada na pataga na panak nanang. Sigurado, ada kinasinarak mo anya. Awan mat, napan ko lang yung pawiti kwarta bulbuludan ni Ruel. Anya, pinautangam ni Ruel anaam-ammum lang iti TikTok? Ay kwa, saan nanang? Kamali lang tinanggagyo. Ay nakisi, di nakpagbalinan at ulang. Ada ni Jared Gerwar, Casey, friend. Anya tira ramidon day ta, Jared dito pagtatrabahuan tayo. Umay nakakanusukunan, friend. Adamat ti motor na. Desperado at talaga day tataw. Si kakit dimot. Nasaya at matatao ni Jared. Ngam, saan matakas kan kwa na ti type ko, friend? Sino nga ro ti type mo? Ti TikTok friend mo agwapo iti ladawan, kan video nga ipupos na. Ngam di mo pa'y mo nakitkita iti personal. Mabit man lang, friend. Siya kung ti makisarita iti day ta, Jared. Oh, kumusta kan, Casey? Pasensya ka na. No, italaman na nagpariknakan ka. Busy ak ngamin iti trabaho ka. Saan ka di nga imbagakan ka? Sardangan na kon? Siga aki di man. Ang mga nada makakita ka data. Kitagpulong da ka ni Ruel. No, kasta, adan no, biyong? Wan, adan. Iso adi kan mangnamnama kanyak. Nalawag ka di, Jared. No, kasta, urayan ka. Uray ka malpas ti trabaho ta itulod ka ni ti ayan nyo. Tapno saan matamasayang ti banog ko ngay may Saanan? Ha? Ang mga numakita data dagiti ka aruba. Kat panunutan da nga adda relasyon ta. Basta! Agawid kan! Di na kun urayan ta kabalak ti ag-commute. Bakla, mabalin ka diti umutang manankan ka. Ay na, kaya no di mo pinabayadan ti utang mo. Ay na, wow. Bayadak tulad na nito makabayad ni Ruel. Kaano ngay? Diyak pa'y sigurado no kaano. Am mo nakmat. Uray kaskasano, amok matagbayad iti utang ko. Anan mo manin ti bulodem kanyak? Ipautang mo manan iti TikTok friend mo? Saan, friend? No saan? Anya nga rod? Ludak lang, mat. Anya?
Mapan mo kano ala anti-record book iti office ni sir, tay tulod mo ijay labi. Casey, friend. Day talang. Wen. Sige. Ay nawaw, naan ano ni Casey bakla? Ay, diyan mo. Kita friend. Oh, Kasla ada tinadagsin aparikot na. naragsak mo't idi napalabas na lawas. Imutang tupay kanya. Italang man akas ta tigayim ta. Saan pa yan ang makaisam? Uy nga rod. Awan mo ti sir iti office na, Marian. Sa dinong iti panginuludak iti kapi ngayon patimplana. Ay nawaw. Sa dino ti ayan na, friend. Ay kwa, friend. Agtugaw ka pay laang, ta siya kung ti makaamuti day ta kape. Siyak pay laang ti mangitad kini sir. Sigurado ka kadi. Ang mga magungat ni sir. Saan mo't siguro? Sa dino ti pangipanam iti dayta akapi, Marian. Shh, tangiwat mo bakla. Saan samot anaawatan ni Casey ti inbagak itay? Anya? Record book ti inpaalak. Ngam na pankit di nagtimpla iti kape iji kusina. Ay, sus, dakas dayta na mapaspasamak. Un nga rod. Kasla absent-minded mo't tantigayim ta. Ay, bayam ta kasarita, kalpasan ti trabaho tayo. Sigurado nga ada na nagsen na parikot na. Si kapay langar ti makaamukin kwa na. Ang mga numakadlaw ni sir kat pagsasawan na. Baka isupay ti pakaupayan na. Casey, Yes? okay ka kadila, Ay, uwan. Uwan mat. Okay aklaang. Ay, sigurado ka? Ngamin, kaslada na dagsa na parikot mo. Maapektaran pa yan ti panagtrabaho. No, da parikot mo, mabalin nga ibagam kada kami ka ni Marian. Agsalit ka magtol. Iskamar mat gayam day jay arwel bakla. Anya? Sana pa ya binayadan ti utang na kanyak. Ngam deleted man tan ti TikTok account na bakla. Ay na, yes ka man nagayang tigwapo ang amam iti TikTok. Ay, napasubukan. Kumusta nga tinapanan nyo kin bakla idikalman Casey? Ada ka diti posibilidad na amatres da no asino day ta arwel? Awan pa'y matinay baga dagiti masaknan, friend. Si kantumo nga min friend. Nagtalak ka adagos iti day a tao. Wan nga rod, friend. Impagarup ko na sayat at tao tinamamok iti TikTok ng nagbiddotak, friend. Agbalin ko man nga adal day takin ka Casey. Saan aga puta gwapo dagiti ladawan nga ipupos na. Kat agtalag kamatan adagos. Anya nga iti amu tayo. Ang mga nuposer la ang gayam. Kat agus usar la ang iti ladawan kan video ti sabali a tao. Ay, Saan abasol ti agtalak iti sabali a tao, friend? Angam kita Saan nga amin a tao kat mapagtalkan? Ay, nawaw! Bilyon tayo kumaanalaing no asino ti pagtalkan tayo. Ta saan nga amin a tao kat mapagtalkan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Charlotte. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang dadray aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw!
nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Nadamag mo ka din, Mari Marcia. Ti may papanitian niya, Mari Wendy. No kasta, saan mo pa'y nga rod nakita da a Facebook post, Maray? Ada ka no ti umay asikat nga artista dito'y lugar tayo, inton umay alawas. Sino ngay? Asino kumangay? Ti paborito nga artista. Ay, nawaw! Mapanta nga rod ang Mari Wendy. Un ano palupusan na kanila kay mo, Maray? Sigurado day tamari. Alaag to ti album ngayon sa anak, ta ipapirmak to iti idol kung artista. Uray siyak mat Maray. Kastamot ti aramida. Italaang manan ngamin nga ada ti umay nga artista dito'y lugar tayo. Uwan mare, iso nga alaan tayon day to yagundaway. Anya ti maimbaga ti gayem mau Marcia. Imay na lang impadamag ti may papankadag iti artistang agpasyar dito'y lugar tayo, tatang. Ay nawaw. Kuna man no sardeng mo, dagita nga ramid mo. Tanda maasawa ka na mo. Amangan do day ti pagrugyan ti diyo pagkinaawatan ka ni Fabian. Nay. Na, advancement lang unay mo ni tatang. Advance nga ibagbaga mo, Marcia. Ibagbaga la ti posible mapasamak. Bayan nyo, tatang. Siyak ti makamo amang ipalawag iti asawak inton sumangpet. Mala, makamuka. Intimplan kan iti kapem, Fabian Lakay. Agkapi kapay. Ay, nawaw. Apay akas na ti reaksyon mo ngay, Lakay. Itaman pa yan na panunot mo dagtimpla iti kapek. Bakit? Siguro, damasapol mo niya. Kwa, kinapudno na. Kaya't ko kumati agpakadakan kalakay. Ada nga min napatag-alakad ko into no may alawas. Iso nga saan ka pailangan matulungan iti trabaho. Apay, sa dino ti papanam, bakit? Ije sentro laang Lakay. Ada ka no nga min umay nga artista. Anya? Alon alakay, palubusan na kun. Sana bali, italaang matmanon. Ala. Tapno di mo panunutin na parparitan ka, palubusan ka amapan. Ang nay, di ka nagpakarabi, Ay, no! Wow! Agyang manaklaunay, Lakay. Ako? Ay, Nana Nora, ang mga nulimabasan ni Mari Wendy dito'y paraangan yo. Ay, pasensya kan, gamjak na siputan o dalimabas. Ano mga minti pa ka kumikuma, kiti basit atirse nakmarsya. Ay, okay lang, Nana. Ay, ti masapul mo kan kuana. Ay, ada nagtulagan mi apapanan mi ita, Nana. Di yung ka dinadamag? Adda sikat nga artista nga umay bumisita dito'y lugar tayo, Nana. Ay, nadamag ko, Awa mahilig ko, iti kakasta. Ay, di yung ka di kaya't makita iti personal dagiti artista, Nana. Da kayo lang ganti mapanmarsya. Sigurado kayo, Nana? Tanong kaya't yu ti sumurot. Di uray mangrikip kayo pailang tagkukuyog tayo amapan. Ay, saanan? Agtrabaho aklangan. Okay. Adda kayo day tanana. Sad tinumat nga tati ayan day siya Mari Wendy. Itay pa'y nga guro urayak ng awan matla sumunga din. Ada akon, Mari Marcia. Ay na, apay nga itakala ang Mari Wendy. Anyat orasan. Pasensya kan, Mari. Itay petitiksan ka, Mari, hindi ka matag-reply. Jack nakita, Mari. Naladawak ngamin anak kariing, iso apasensyakan. Ang mga numaladaw tapay kit di itilakad ta. Sabay ka, baliktad ta t-shirt mo, Mari. Sabali matisinawo na. Ayun nga agpaiso. Naimbaglaangan ta nakita, Mari. Talaga ngamin nga nagdardarasa. Apay, di ka nag-alarm ay ha. Saan nga uso ti alarm? Agrubat takit din tapno saan ta akarkaro amaladaw. Naimbag ka pa'y Mari Marcia.
Nakapirma ti idol mo iti inalam aladawan. Ay nawaw, kapoy kan tumat ngamin, Mari Wendy. Aduma ngamin ti tao, Mari. Ay, kat sumingit kalata, ah. Talaga akas ta, Mari. Jak nga ron makasingit. Ay nawaw, mala, mudtuyan taladawan nga ipapirmak mat iti idol mo. Amangan numarabian ta, no di mo amo ti makisingit. Alaman nga ron, Mari. Agyaman aklaunay. Ay, awan ang yaman na, Mari. Ala, mudtuyan dagi taladawan, ta siya kung ti makaamo. Marsha, bakit? Mutoy man ti chinilas ko. Saan ba nagawid ti asawa, Fabian? Ay nawang. Kinurabiin tatang. Apay, saan ka diyan nag-text ken ka? Awa mo tinaawat ko a text. Wano chat manipod kan ko na tatang. Ay, una yun day nga overtime da. Inabak da pa'y ti manalo na yun. Huwag nga rin tatang. Kano biniling ka o ano mabaling ka agawid da masapa? Uray siyak tatang. Ay, alam nga rin. Mapanak pa'y man lagi tersina. Inak aglod, tawagak ti asawa. Umaya mang gumatang, nananora. Anya ti umay mo gatagan, kat nairabien, Fabian. Ay, lodan nyo man ti number ko na. Ah, anom tilod aya. Ay, awagak man ti asawak. Lukas ta, saan da pa'y anagawid? Ay, saan pa'y nga rod na. Ay nawaw, talaga aday hard fan ti asawam, Fabian. Always present no kakasta nga da umay nga artista dito'y lugar tayaw. Uray no di ta kabangibang abarangay, daywon dalata. Ay, huwag nga rod. Naimbag ko ma, no saan arabi iti panagawid na. Saan pa'y gaya managbalbaliw ni Marcia? Kastabat lang ti aramiden da kini Wendy, idi saan kay pa'y anagkalaysa. Asino ti umawawag, Mari? Ay, ti asawak, Mari Wendy. Ay, amang ano nakaawid ang dayjay, Mari. Saan nakamot siguro nga apaan anya, Mari? Dahil tatijak sigurado, Mari. Tinasayat. Jaklatan sungsungbatan ti awag na. Saan na bali tapaawid tamatan. Manong driver, partakam mat ati panagmanehom. Agdardaras kami iti kumaray. Delikado ma'am, sa terapi eh. Ay nawaw, ulitak manan. Agdardaras kami, iso apartakam kumati agmaneho. Ito kaya mo di si kagmanihaw. Naa, Kas kung nakitaya ay delikado no partakat kagmanihaw. Tas ano ngayon, maksidinti tayo. Di makabaso lang manay. Alang uston, di mo disturbo ni manong driver, Mari. Ang mga nusan ang makapokus iti panagmaneho na kat maaksidente tayo pa'y. Adakon, Fabian Lakay. Pasensya kan, ano na rabianak? Uray ko mamo no nag-text ka ba kay tanay? Kasta unay adanag ko. Ay, pasensya kan, Lakay. Sana bali tas sulit tinapanak. Kitamdag ito'y aladawan. Oh, pinapirma ak iti idol kong artista, Lakay. Ado da ito'y. Umasidig ka ata ipakita kan ka. Sana, awan hilig ko iti kakasta bambanag. Pirma lang da kita. Wan, pirma laong. Ngam, espesyal da ito'y apirma para kanyak, Lakay. Ay nawaw, mangan kaki din tagi na natayawn. Imuna kami itayan ka ni tatang. Di da kan inuray, talaga mabisin kami. Ay, wan gayam, Lakay. Inton umay abulan. Adda ka numanan Koreano nga concert dito'y Pilipinas. Amom ka di, may sakadakwada kat idol ko, Lakay. Kahit niya ko ma. Mapanak numanan alakay. Anya? Iso nga agurno nga. Tapno at dagastusik amapan. Naimbag abigat mo na, Nora. Ay, kastamat kan ka, Marcia. Da kayo siguro dyan na rabian ang nagawid iderabian niya. Ay, wan, da kami ka ni Mari Wendy, nana. Aga asimbanday ta nga overtime yaw. Ay, wala nana, ngam sulit mat tinapanan mi. Amuyo ka di,
Ay na, nagpipintas ka nagugwapo na giti artista nakita mi di sentro. Ay nawaw, ay suspud no ti ibagbagak nana. Sayang nga ron tadi kay simurot. Ay wan gayam, adda manen papanan mi inton umay abulan nana. Concert dagiti Koreano asikat. Bakit akon, Marsha? Awanan ti hilig ko iti kakastabanag. Anya ti umay mo gatangan aya? Ah? Awan matkit di nana. Kayat ko lang ti makiinistorya kada kayo. Naimbag ta na panunot ni Marcia ti mapan makipurdiya. Una ta ka sa pulan na ti kwarta tatang. Anya? Adda ka nung arod manin concert nga tindaran da iti gayem na iti Manila. No kasta? Isaw, ti ornongan na? Naalala yung tatang. Diyak ko mapalubusan kahit. Ay wag! Di mapalpalubusan. Nariga may no kasta ti aramiden na kanayon. Padasem to man na nakasarita. Ay tanusyak. Ay awad. Di na dengdenggain. Uwin tatang. Kasta talaga ti plano. Diyak palubusan nga agpa Manila ti asawa. Para iti day tala concert. Mabalin namot nga agbuya iti live. Saan pa yung mabannog? Aday bagak, Marcia, bakit? Kit kita am abisi ak nga gimimpaki lakay. Saan ka na mapan iti concert nga bagbagam? Apay kumasaan? Day tamot latan into na ram. Isumat nga minti pakaragsakak lakay. Wen, ngam sobra mo daytan akinaadik mo bakit? Saan mo't adakes nga agaydol ka? Saan adakes no kayat mo tayo makifan-mate? Weno umatindar iti concert da. Hanggang saan mo't amabalen nga iso akanayon, bakit? Ay nawaw, di mo ka di kayat lakay. Always present da tao. Pangasim, dumngag ka. Las day tuyan lakay. Promise. Las nga. Kasta mo latim bagam kanyak iday. Ngam maging kita, di mo tinungpal. Makitam dagiti ladawan dagiti idol mo, kas kada t-shirt aginat gatang mo. Iso ti number 1, alinaon ti kabinita. Unay kan Fabian. Mabalin ka diyan, dito'y pailaang balayo ti pag naadak mariwindi. Naa, apay kumamaray. Masurunak ija balay mare. Kanayon daklangan aparitan, no kasta nga dakayat ko apapanan. Kas kuma iti concert ti idol ko mare. Anya, Wen, tinak pinalubusan ti asawa kamapan. kasano ngayon mare? Di saan kan amapan iji Manila? Siyaklaangan ti mapan. Ay, saan ang mabalin mare Wendy? Ang mga nuday tanto ti pagapaan nyo iti asawa mare. Nasapakan to ngamin anak ki asawa. Ay nawaw. Kung kunaklaan ka di day jay mare. Aramidem latan ti kayat ti asawa mare. Gagangay na siguro ta na asawaan kamatan. Saan kan ang makaaliwaksay no kay kayat mo? Ay saan mare? Jakmat kayat ati agyan latan iti unag ti balay. Ang mga no nakita yung aling mabas ti asawak, di ti parangan nyo, nananura. Ay pasensya kan, Fabian. Jakmat nakita ti asawam. Napanan na nga tan. Anya tinapasama kaya? Adda di mi nagkinaawatan na na. Tadyak nga rin pinalubusan nga umatindar iti concert ti Koreano nga idol na. Kagura nakiding. Ay nawaw. Simple malagay ang tinagapaan niyo. Talaga simple lang. Ang big deal kan kuha na nana. Ay, madanagan pa ikidin. Ay, Amangan ko no nagtalawain. saan mo't siguro, Fabian? Ang mga nunapan lang nagpaangin. Agawid tulat na ka di. May salitro man na soft drinks na nanora. Nay, si Kama gayam day tamar siya. Sa dino tinapanam. Ni, adakmat di tayang damari wendi nana. Apay ka day? Ay na, sapsapulon na ka ti asawam itay. Madanagan, tamangan kanuno nagtalaw ka. Anya? Saan mo't ngamin ang mabalinti kasta, Marsha? Naasawaan kan. Isu nga iti amin a desisyon nga aramidam. Iraman mo kumamot na ti asawam.
Panunuta man na imbag. No pagimbagan niyo, day tangar aramidam. Nana, sa balitan, Marsya. Iso ano siyak ti ka, hagawit kan. Tapno saan mo't amadandanagan ti asawam kan ka. Naimbag ka ni Wendy tawam pa'y mo't asawa na. Iso nga awan ti mangiparparit kan kwa na. Naimbag ta nagawid kan bakit? Balubusan ka na dumara ay ti concert ti idol mo. Saanan lakay? Sigurado ka. Ang mga nuguraan nakmanag. Saanan lakay? Ni Mari Windy laangan ti mapan. Tano siyak, tulungan ka laangan nga trabaho. Kalat sa mga nagbaliw ti kapanunutan bakit? Wen alakay ta nakaamiri sa kon. Pasensya kan kadagiti dakasanay sa usawang ko kan ka. Ay, nawaw! Saan adakas ti maadaan iti makuna nga idulo? Ngamrumbang nalaang kontrolan tayo. Narigat ti makuna aday hard fan. Tano maminsan, malipatan tayon dagiti responsibilidad tayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Charlotte. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang dadray aw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay, nawaw! Nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Ay, anyamot din di kastoy abiyag. Awan pa'y mo tinasaya at amapasamak. Ha? Agmalmalasak at talaga itatawan. Awan mo't lati agayab kanya kun apakitang danak. Kanya nga rod. Anos Saan pa'y ngamin apa nagmumula itinateng. Isungawan pa'y pakitang danan. Di pa'y makagatang datao iti baro akawas. Katwan may, naimbag pa'y da Marilos, ni Marisandra. Makikita kat kanayon abaro ti kawasda. Ngamsyak, ay nawaw. Kurang laang, jakon agsukat iti talungal daw. Ay unay kan bakit? Aganos ka kadi. Tinapatag, nakabado ka. Saan ka nakalabos apo manag na? Ay nawaw. Aday ta, kasta tibagbagam, gaputa dinak pa'y maigatangan iti kawas ko. Uray gisag babaing tilaang mat. Salbag kiti. Pwede ka makaid na. Pumanag na ka. Intunukon, agtugaw, agtakder ka. Apay nga minaya, anya ti parikot mo. Tilamadmadlaw mo man. Jak nga rod makatal na, tagpampanunutak no sa dino ti pakitang danak. Naa. Tilamadmadlaw mo. Mabalin mga agtugaw kalatan nga agpanunot. Sana kasta. Kasla na silyan taubot mo. Ay, ate mo pa iti ubing agsursuro amagna. Anya, ay agtal na ka man. Awan lang nga rodin maitultulong mo kanyak ng asawam. Tipay lamadmadlaw mo. Anya? Nay, makadlawa man. Kaslainal daw kamo ilatan nga da dito'y balayaw pilang. Wan nga rod tata. Awan nga min trabaho kita. Iso nga adda aklatan dito'y balay nga inaldaw.
Kastaya, kaino day ta pa nagtugtugaw mo kuma. Taing ka nagbirok iti panggadam ijay ilay, di birigod. Ha? Ado mo ti mabalin mo asar ka na trabaho ijay kahit. Kas kuma iti food server. Ado ti restaurant ijay ngagsapsapol iti agi-serve. Wingag paisoan niya. Ala, inka ilay. Agsapol kay ti panggadam. Ay, awan ti mapasamak kang ka. Ano urayam at trabaho ti mangsapol kang ka? Wan tata. Nay. Apo, nagmayat mo tanday takawas mo ba kahit? Sa dino nga iti papanam. Adda na patig apagnak. Mapanak ijay ili. Anya taramidom ijay? Di ka man saludsod a saludsod. Awan bibiyang mo no sa dino ti papanak. Na, Amangan no day ta panagsalsaludsod mo, kat makaipaay iti malas, iti panagsapul ko iti trabaho ijay ili. anya? Mala, aglisi ka iti pagnaak. Makadadaal ti aldaw de tarupam. Na. Asar ko. Napanggayam ni Pilang, iji ilay. Uwan tata, agsapol ka no iti panggadan na. Ay, nasayat nujak pa imbagaday ta kang kuanak, di na maaramidan ay. Anya? Kaya tiyo sa uwan tata, da kayo tinangibaga ka ni Pilang mapan agsapol iti trabaho na? Keway, madlaw ko ngamin nga inaldaw nga dalatan dito'y balayaw. Isu nga imbagak day ta kang kuana. Sigurado ka kade, akabaalam tagtrabaho dito'y restaurant, Pilang. Wan ma'am, di kay madanagan. Kabailak tag trabaho. Nairuwamak iti kakastoy at trabaho, ma'am. Nasayat nga rod no kasta. Bala, mangrugi ka nga rudan intun pikat. Ay na, agyaman ako nay, ma'am. Awanan yaman na. Sakbay nga gawid ka. Mangantay upay. Iti kasta, mamamom dagiti kakadwam dito restaurant. Ha? Ala, di kag babain. Ragsakam ti makiamam mo kadakwada. Iti kasta, naragsak mo ti umuna nga aldaw mo intun bigat. Anya nga at nasara ka matrabaho ba kahit? Wan, iso amang rugi akon inton bigat. Uy, congrats sa bakit? Ada trabaho mo. Say-sayatan. Kain aggagat ka. Tapno agbayag kay Jay, wan? Di nakman bilinan akasla kay yanak si kabads. Kasla akla ubing abilbilinam. Ayan niya kalaki din aya bakit? Husto mo ti bagbagak sana ya. Alawanan, makapaasar ka. Kasla jak amutar aramidak iti kasta ngay bagbagam. Salbag ka kiti. Ay, aday bagak. Anya dayta, friendship. Nalaw ko nga min. Di ka barbar akadwa tayo dito restaurant. Nakaararte. Anya? Naimbag ko mamat. No kumidag ti pintas na. Ngam saan mat. Ay, charing. Ape anak ko nam dayta. Aw-awisak nga min. Amangan ita ibigat. Amum ti kunana? Sige lang, mangan kayo. Awan ti magusto ka dagiti mino. Kunana kit din tidak nga. Anya? Kasta din bagana? Ay, oo. Isa ako nakit. Ma-attitude din itong babaeng ito. Katimbag man, tasan anangag ni boss dayta nga bagana? Ay na, pagyamanak at talaga, tadi na nangeg. Tano nangeg na, ay na, jakla amon. Amang ano, first day na pailaan kat, fire na, itet. Ay, makabanog ti agugas iti pingganan niya. Awan nga rod, makabanog at talaga. Nan, magnakman. Yaks! Anya kamatan! Kita amat ti pagnaama si kabakla. Kita aman, naisagid kanyak tinakarugrugit a gloves kan ipron mo. Anya kamatan! Ay na, nagarti ka mo Pilang. Ay, siyempre
Uray restaurant lang ti pagtrab-trabahuan tayo. Saan arumbang nga agdugyo-dugyo tayo. Mawatam. Kita aman, narugitan ti kabus ko akabarbaro. Hay! Aya! Sorry na api lang. Sorry very much. Anya! Makadadala talaga ti beauty da api lang. Nakararte ti da nga. Anya ngay nga road friend, kasta talaga ti biyag. Iso siguro ti katatao na ah. Makapaasar. Kuna mulan iso ti kapintasan dito yung restaurant, agarte-arte. Ay na, bayamon friend. Tinapatag kat saan ka akasken kwa na. Ay, maminsan pa'y at talaga. Ha? Pabain na uri ado ti tao. Ay, kunak tumet, don't me. Sika talaga. Awan ti palpalabsam. Ay! Amo yung ti ugali. No Jack magustuhan ti ugali ti kadwak, ay naibagbagakon. With matching pabain ti mangyari, girl. Nagadumanan nga imbagahamon. Ala, mangal daw tay kit din. Kabayatan nga awan pa'y ti customer. Di mo awawisan dahi api lang. Tama nga no di na kaya ti sidaan. Nakababay mit kan kwa na. Marurudak ka talaga iti dayja abakla. Agburburak man ti darak ken kwa na. Matungtak lakit di. Nay, apay bakit? Kabarbaro ka pa lang di trabaho. Ngamadamanan ka apa mo. Kasanumit nga min, tunggal aginnaw kami iti pinggan, kanayon na nga isagid-sagid tinagrugit a gloves ken apron na kanya. Ah, Kita aman day to kabarbaro akawis ko, namansyaan gapukan kwa na. Ha? Mapunuanak to lang. Talaga nga ipakitak ti unget ko iti dayjay abakla. bakit? Sana na saya ti makiapapa, ha? Stay humble ako na daw, eh? Ay, sana ang mabalinday ta stay humble kanyak. Nukas kan kwa na matikadwak. Na. Ay, makapungtutak ka talaga. Anya? Anya matan ti kastoy. Ay, dual daon ang nagsakit ti ulo. Kanagkakapsutak. Bandog mo siguro, ah? Hindi ako nakastrak iti trabaho. Sana balay, tas umrek kanto into nagimbag ka. Anya matan. No kaano aka sa pulan ti kwarta. Kastoy pa ilaang mati mapasama kanya. Relax ka, di ba, Kit? Wala, di ka gungungit. Tama nga no dahi ta panagungungit mo. Kit, adda kumaro dahi ta sakit mo kun agbayag. Agkararag ka, Kit, day. Di ka gungungit. Apay ngay, upatan nga aldaw asaan ngayon imay ni pilang ang nagtrabaho. Ayun nga rod, boss. Saan ka di ang nag-text ka da kayo, eh? No, apay asana sim-sim re. Saan nga ron? Anya nga tanumapan kayo kini girly, ijay balayda. Ah? Ay, kwa? Ay, di mi amo ti balayda? Basta glugan kayo iti tricycle. Ibagayo nga itulod da kayo ijay barangay Belanse. Ijay kanukat ti ayanda. No sumangpad kayo ijay, saludsudin nyo no sa dino ti balayda pilang. Sigurado nga am-am mo da ijay. O sige, boss. Mapaan kami ka ni girly? Agyamanak, ibagayo kan kwa na apang nga asina. Tao may ang trabaho. Tani, dakkel pa'y tibali na asaan na pa'y anaikaro. Yes, boss. Naimbag nga orasyo, tata. Ay, kasta makadakayaw. Anya masapul yaw. Agsaludsud kami kumano am-amuyo ni Pilang. Wen, tata. Ni pilang apiling. Shh, tangiwat mo. Asino apilang tibag bagayaw. Dua nga min tiagnagan iti pilang ditoy. Ay, basta jay pilang agbibisin. Jay kadwaming ang trabaho ijay restaurant ijay ili. Ah! Ni pilang nga asawa ni Bads nga raud. Wen, tata. Ala, surutan nyo doy ti adalan. Kalpasan na. Madanon nyo dinagdakil apo unti mangga. Agpakanawan kayaw. Kalpasan na. Adamanin madanaw nyo ang nagdakil apo unti nara. Kalpasan na.
Makita yaw, di balay ijay, asaan anasaya at ti pan nakaaramid na. Isuday jay, ti balay da. Ay na wow! Nagmaya ti panang sketch yun, tata. Idol kayo Anya, By the way, thank you. Oh my gosh! Pakayangam. Ay, sti pakawanam. Ni, anyaman ng daytang ibagbaga? Ay na, sapay la kumata sa bali da ito'y naturong ta. Ay! Jak lakit di malapdan ti pungtot ko iti day apilang. Nupod no da ito'y ti balay da. Ha? Ay, pakawanam. Tangiwat mo, ang mga no ada makangagking ka. Was mi pake! Awanan ba inday ta? Aginarte, ngam sinalbag kit ni. Salbaga talaga, salbag tumanen, engkat madamdama. Anya? Nasaya at tanadanon da ka dito'y nano mo abalayo, si Kapi lang. Naimbag man, tanasarakan nyo dayto ayan mi. Nga uray adayo. Wen, imbaon na kami ngamin ni boss nga umay kami. Imbaon na kami, nga umay miibagakan ka. Apa nga asim, taw may kaagtrabaho. Ngamin, dakkel pa'y jay di mo na ikaro akwartakan kwa na. Angam dayto'y man ti may ibagakan ka. Sika, pilang akapilingan dito'y barangay yun. Umarte naman tayo, ayon sa meron. Sa anak nga uyaw, nga marurudakan ka, gapo iti kinaagin aartem. Agasem! No may kagtrabaho, basit lang arugit, yaks! Kunam adagos. Ngam, oh my gosh! Amok nga underwear mo dahito butaw na kasalapay dito'y sangot ti balayo. Ay nawaw! Kasla teleskop ti abot na. Agin arte ka mat, ngam, kita man na sa lapay mo apon, dati pungan mo ni, oo. Ay, mansyan sapay ti katay mo daytan. Saan nakabaalan nga ikatanti sabon. Imbes sa masyanakan ka, gapo ta masakit ka. Saan? Tamarurudak, iti kinaagin aartem, salbag ka. Danga, piling ka na paglan. Anya, apay nga yakas tamatan timbagam kinipilang. Ang mga nusanan nga umayag trabaho. Pinagsasawak, boss. Gaputa na arte launay no adda ditoy. Angam kas jay matgayam ti panagbiagda. Jak mat uyawen. Maasarak lang. Basit larugit. Yaks! Kunana. Idinapan kami iti balay na. Pasig mat abot tao ken rotrot dagiti underwear na nakasalapay iti sango. Anya? Oo kaya! Jak magustuhan ti kasjay nga ugali ti maysa a tao. Again aarte ngem padpadamet nga awanan. Anya? Kasta ti imbaga dagiti katrabahuam ken ka? Wala kay. Mababain ako na mapanagtrabaho. Aday ta. Aday ta ngamin ugalim. Nga ginaarte ka. Ay, awan mon pilang. Lakay. Anya nga ita. Mababain ka, gaputan nakita dati pudno akabibiyag mo. Saan ngamin anasaya at tinaarte a tao? Lakay. Anya nga nakita dalang aro dagita underwear mo abutaw. Sa pain, salapay mo pailang dito isango. O di makita adagaws. Namayimbagan ka, ingkag trabaho. Agkid daw ka iti pasensya kadakwada. Kain pa nga si ma. Ikatemon day ta ugalim nga agin aarte, ngam awanan mo gayam. Nakababa inti kasta, nang runa iti busmaw. Wala kay. Agbalbaliw ako. Ay, nawaw! Di ka agin aarte, no di mo kayat ti maibabain iti udi. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Donna. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.
Sakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak iti biyag. Mang dadrayaw, kan liwliwa, kada kayo patgan mi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Uminom ka lang tata. Ado pa itiara. Sana nalukatan. Ay, katwala! Ang mabitlang. Naku na mitaya, mapan kay jayan ni Lanay. Ay, kunak no sarong karam. Nagpaiso niya. Ngam nabarte kak matan tata. Ungon nga rod. Oray sanin. Bali waktu lang ti papano jay na. Nakababain ka dakwada. Nabarte ka mapan. Ay, una. Ay, nakababay na talaga. Nang runa ka nagiti dadakil na. Ang mga nuad ay may bagadakil ka. Ay nabartag ka manon ang naghaway istong aya. Nanang man. Agsirmon kay manan. Awanan tel daw asan ka nabartag. Ay, iso ama babaakan kan gapo iti kinamamartag mo. Ayan mo dito nga ipagbagayan. Sana ka mabakan. Amuyo nga danilaning nga rarmahit. Ha? Masigurado nga klurin na today jay. Isa jak mabaakan. Anya. Baka asa man. Tasan yung baga mabaakan na. Tani, maplang tila payag kau tunggal mangagkuti ibagbagayo. Anya. Hoy, aldawan! Di ka pa'y labumangon! Ay, aldaw gaya man ating kau. Ay, nawaw. Ay, nagmayalakit ti maturo gano kastoy. Ay na, awanin ti maararamidam iti biyag mo, manong. No saan aday ta uminom. Jay mulam anatang di mon maas-asikaso. Anya kalaki din ay ading kau. Italaan na ginumak. Anya nga italaang? Italaang ayamat day ta inaldaw. Ado ti oras mo amapan makiinom. Ngam ti oras mo amapan ijay bangkag mo. Bigbigat pa lang. Sir muna na manay na ading kau. Ay, sa anak asuman na o akas to eh. No saan akas ta ti aramidam. Nakariing ka manen. Ing ka manen makiinom. Sigurado, agur-uray yung dagijay sanger ang kainumam. Nay, imot mo day tagabyon kan bag mo, anak kao. Una lang. Mapana man iji bangkag kau. Nasaya at tanapanunot mo ti mapan. Kasi mo't dagijay mulam. Manon nga aldaw asaan mo nga inas asikasaw. Gapo iti panagin inom mo. Bigbigat mo nanang. Itay, sinirmunan na ni Rika. Ita, da kayo mait. Ay nawaw. Ay, marangrang tila payag kau no da dito balay. Anya. Ay, nakom. Makauma ti makangag iti sumanao. Haha. Anya. Ay, siga mo distong. Ay, nawaw. Naibagda, imay ka. Tata. Umay ka, antag siya ta. Anya, hanggang nabartag kayo. Nabartag tayo pa idirabi ay. Hanggang, ada kay manan dito istor nga umininom ko bigbigat. Bungar nga, Rod. Nasapa nga may dito itag bungarak. Ano nga peso dyan na inom tayo dirabi. May na. Bitin pa rin. Anya? Nasakit yung olok. No, bitin. Hay, sapay ko nakamapanak ko may bangkag ko ita. Iso nga, imot ko tigabyon ko. Dumagasa ala ko masigarilyo.
Ano bigat taon ti papan mo? Ipaigid mo kayo din tagabyan kita. Agtugaw ka ta, bungar ta. Ay, sige. Uminom ta nga ro dun, tata. Ay nawaw, nabartek man dataan. Naggana sa tibiyang. Kuwan, maganas sa talaga. Ang aguray ka. Ano nga tama panta, ayan dalani. Sakti mang karuwakan ka nga garan. Anyate, amo no aklonan nakagapukan niya. Anya, Amo nga minanya. Di baruak pa ka. Nalaingak nga agaram. Kinapudno na. Dagiti babae ti kumama di kanyak. ay nawaw. Kastaya, tata. Wag, pudnaw. Mamati ka. Isugarot ka, bagbaga ka, mapanta. Manutawan mo. Ay, siyak pa yan, ti madanagan, iti panagbaak mo. Da kayo talaga, tata. Ang awon namin. Ngayon, agore ka. Mabay na ka mapano na kay numak. Mapantan to nausawa na. Diyan ngamin mapagsusurot ti tang abag no nabartagak, tata. Anya! Nakapulis kayo, matnanang. Papanan niyo. Mapanak man, ijay tersina ni Auntie Milyang. Inak gumatang iti si daan tanurabi ay. Mabiit na ang nanang. Ikan kayo iti paggatang yo. Ay, sana nanakaw. At damot kwartak. Idulin mo latan ti kwartam. Ibagak tulatan no awan kwarta. O sige nga rod, nanang. Ingkay nga rodan. Tapno makasubli kayo adagos. Ay na, kunaklakit din no napan kay di bangkag mau. Adda kamot gayam dito istor anabartag. Nana. Una yan, kundi awit ka iti gabyon kan bag mo itay bigat. Ngam dito'y matgayam tinagturungam, salbag kakit day. Ninanang. Di ka madanagan ta mapanak yung bigat. Masapak. Mus puntual ba? Mos pangtual tarupam. Awan lat ang mukon. Manon nga aldaw asaan ka naknapan. Sigurado analaylayan dagiti mulam anatang. I said, don't worry. Alaki din. Gumatang kayo niti katangin nyo ta. Umuna kayo nga gawin. Anya. Ay na, saan kayo nga banikas? Iya iton balay ti pagsermunan niyaw. Nakababayin tanay. Ado ti gumatang. Yawan mon at talaga manong. Ipatay mo no di ka makainom iti ara. Bigbigat pa ilangam. Sermon ka man na sermon. Agum ungita. Ngam saan ko apanang isakit kan ka. No di kat dagiti mulam ti isakit ko. Saan laang asikat aggas-gastos ka dagiti mulam. No awan igatang mo iti abonom. Wano i-sprain. Dumawat ka kanyak. No saan? Ninanang. Ngam di ka matamong aywanan. Gusto ka din. Mapanak kumakit di. Iso na lang tanaranak ni tata ko la sa Jetersina. Ida dya, naginom kami manay. Sumardin kan. Ang mga noanya pa iti maaramid ko kan ka. Uray inawis na ka. Ibagam ko maamapan ka iti bangkag mo Ado nga amom, makapahay blood day ta panagrasrason mo. Oh, nakapulas ka. Papanamanaon. Sarong karak ni Lanay, nanang. Ay na. Jak lapat yan ang magustuhan na kadayjay. Si kapay laang mat ang mamartagtaklunan na. No, ni nanang mo't. Awanan sa kalasarungkaran mo't numalagip mo. Ang mga no inaraman ti sa balay. Jay saan ang mamartag akaskan ka.
Imbis ngayon courage nak nanang, gumsaan. Kasta pala ibagbagayo, mate. I-encourage nga bagbagam. Naskan ka di pa'y nga i-encourage tilaklakaya na nakaskan ka. Iti kasta kinalakay mau. Saanan anaskan nga ibagbaga dagiti rumbang nga rabidam. Gaputam mom dagitan. Diyala ko man imbagbaga no sa dino ti papanak. Nakangagak pa iti sao. Aday ta. Di mo kaya ti pabagbagaan. Ala, ingkan. Kat sapay la ko mga round. Taklunan na kanilanen. Nay, si ka magayang paristaw. Nakapurma ka, may. Papanam ngay. Ay, ko mapanak ko may jayan nila na sarong kaaraman. Ay, ha? Aguray tonday ta aram-aram paray. Umay kakidain. Arak ti imagkaw. Anya? Kasangay ko kaitang. Isuan di na paayin ah. Kastaya. Ay, win. Nalipata kang. Ay, intang aro dong paray. Tapno awang mo may bagbagam kanyak. Ay na, ha? Agyaman paray. Sa nabali ah. Taday ta panagaran mo ka mabaling nga itantan. Ngunti kasangay ko saan? Bigat mo gaya man dyaw. Mga raod, kasta unay ti bartek tayo ti rabi ay. Di tayo mo napupuotan ti orasan. Ay, jak pa yung nakawin ka po iti bardag ko. Sa nabali, atay talang magparay. Anya? Awang parikaw, turay di kagaway. Awang asawa mga gururay king ka. Sa bagay Ay, magawid akong pare. Hinaalag digos. Kalpasan na. Mapanak ijayan nila na manumot alawasan na jak nakit kita. Amangan mo ibabawi na ti panangaklon na kumakanya. Nay, tata! Istar sige magayam. Nasaya tayo may ka dito, Istar. Gumatang ako mga ron iti sigarilyo, tata. Kasta, gumata kalata. Kalpasan na, uminom tabay. Kaduan na ngagbungar. Bitin ti ininom me kanila kay tuyong idirabay. Anya? Ala, gumatang ka dito sigarilyom tagsatan. Ay sige, tata. Mabit lang. Awanan, tata. Imbis sa bungar nga mintultulod damatan. Awan parekot. Santa mata daw-dawatan tigat-gatang tayo tiarak. Pagbambanugan tamay. Sa bagay, matkit niya, tata. Kun may sa, awan ti asawa ta madandanagan. Uno mangururay ka data. Sana ya. Ay, magayam. Kasanon ti panangaram mo kanila na. Inaklon na kan. Ay, saan pa tata? Kasano nga aklunan na ka, jamot sinasarong karanan. Naging inumakamulatan. Don't worry. Makapan kan tulad ta. Kanamok nga gusto mo laking kadayay. Nay, si kamot ti masabat ko lanay. Siyak nga rod, kumusta kan? Ayos lata. Si Kangay, kumusta kan? Ayos laeng. Wan gayam. Pasensya kan ha? Dito'y kalsada ko nga ibaga. Saan kamat nga minan nga imay di balay? Anya day ta? Agayan ayat kamin ka ni John. Inaklon ko, ti panagayat na kanyak. Saan kamat nga minan anauray? Anya? Kunaklakit din no makumikom ka ije bangkag mo. Iso asaan ka nga imay ije balay? Ado ti nakaibaga kanyak, aday tala agbarbartek ti aramidem. Kanayon ti panagbungar mo. Iso nga amok asaan ka anapudno kanyak. Pasensya kan, ngam agayan ayat kamin ka ni John. Iso asaan kan nga umay ije balay, wan? Anya? Ay.
Apayakas ta tilangam anagaway. Adda parikot mau. Salbagkit di ti kastoy abiyag. Apay nga kung unget ka. Di ka pa'y iba gano anya ti makagapaw. Awanan nanang. Awanan. Ah, anya ti kayat mo asawaan. Awanan ni lanay. At dan kayan ayat na. Ni pa'y medyo nakagurgurak. Anya. Kapoy ti kabubungar kaw. Diyak na sarsarong kara na yun. Salbag nga arak na ito. Asino kumati pa basulam, no saan aday tabagim amis mo. Awanan. Imbis ako ngayon nagsarong karan. Nasabat ko di kalsada. Kitkas na timbaga na. Ay, salbag kitiyabyan. Makadlawak amanong. Itaman pa'y ngadda ka dito'y balay anagmalmalam. Ha? Itaman pa'y asaan ka amapan ijay ayan dagiti sangar aka inumam. Kwa, jak kaya ti uminom. Ay nawaw. Idi addan ka ayan ayat nila ni ibagam ti kasta. Aho, patyam. Gapoy ti arak. Jak nasangaw ti panang sarong karko ken kuana. Tay jay tumong ngamin alakay. Bungar rati bagbagana. Sapay tuloy-tuloy may. Ay namanong istong aya, di mo pa basulan da di alakay. No addaman akin basol, si kamot laeng. No awisin na ka, mabalin mo mat nga ibaga nga da napatag apapanam, saan aya? Ha? Ngam saan mo nga inaramid dayta? Gaputan no may papan iti ara, paspasurot ka laeng. Anya? Hawanan. Di nakalangaro doon inaklon ni lanay. Nag-brown pie dagiti mulak. Anya tinamnamaem ngay. Di mo sinibsibugan iti manungal daw. Day talang amin inom mo timpang pangronam. Unay mo ti kastoy aya. Oray pa'y manuasin na ay mo ita. Awadon. Natayon dagiti mulam. Sa bali pa'y tinaklon nila nay. Ay nawaw. Ay, di da man asaran. Amuyo lang aro din ang madetial daw kaw. Nagmaditel daw mo. Ay kating ka man makibunga rin ijay tersina. Sigurado nga adda ijay lakay aka inumam. Agor oray kan ka. Anya? Day talang amin bungar ti ammom. Day ta ti maganap mo ita. Mabaakan kan gapu iti kinamamartek mo. Ninanang mo't. Kawamot. Imbes nga main nga agayat mo't kan kajay tao. Si kamot laeng amis mo tinagaramid iti pakaupayan na. Iso nga awan ti pabasulam, no di ti bagim mo laeng. Anya? Ay nawaw! Liklikam ti arak, tapno di ka agbaak. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Donna. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw!
Ay nawaw. Asino ti sirsiri pamititawa ke bigbigat marites bakay. Kita eman, Floro Lakay. Nimot Karlo nga anak tataglablaba. Ay, nakasadsadot mo ngamin launay, di manugang ta. Awan mo tikunan ang agtrabaho. Di ka ko magsaw iti kasta bakay. Nga binsag pabinsan mo lang aglaban ni Carlaw. Ken washing machine mo ti usar na. Day takot nga raud. At the washing machine ang mausar. Ngam di pa'y mo't maaramid ni Alti at aglaba. Unay kan. Di mo pakibiyangan ti anak ta. Isuda mo tin nga agasawa ti agsarita may papan iti day ta abanag. Gaputan na anos ni Carlo. Pagbalinan na mutan nga under di saya. Ay saan ang nasaya at kasta, Flora? Di ka ka di maragsakan. Ta responsable nga asawa ti anak ta. Amo na ti aglaba. Agsak daw. Aglutaw. Ken aminag. Ay saan? Talaga sa anak ang maragsakan. Ta feeling dun niya mutan day ta amanugang ta. Anya ti masapol yun, nanang? Awan ma, imayak lang, tanakitak asika ti aglablaba, Carlo, anak ko. Sa dinaw ti ayan ti asawa, maya. Nakaturog pa lang. Ay, nawaw. Anyat orasan, ngam nakaturog pa lang. Napuyat ngamin idirabi, nanang. Ay, nawaw. Ti bagam kitday, sadot ti asawam. Saan asadot ni Alti ang asawak, nanang? Napuyat laeng. Taiso ti nga si kaso iti anak May. Sigay, kanunungan pa'y tidakas nga aramid ti asawam. Awan nukasta akanayon, Carlo. Feeling dun yan tumot day tang asawam, imbes apagserbyan na ka nga asawa na, saan tabaliktad mo? Ninanang ka di ti kasarsaritam itay iti paraangan tayo, Lakay. Wen, iso bakit? Apay? Anya nga'y timbaga na. Awan mo it. Aping nga rod akas iti lang ngayo itay. Kasla seryoso mo ti pagsarsaritaan nyo. Ay, nawaw. Awan bakit? Dalaim may na sinaludsod. Okay nga rod. Pinagkapim kumapay Di na ngarod kayat. Diyak man amo ka ni nanang. Nagado nga issue, itibiyag na. Ala, agtugaw ka nga rodan, ta itimplaan ka iti kapim, Lakay. Ay na, talaga ang maistresak iti day tang Alteya, Lakay. Ayan niya lakit din to'y bakit kun aya. Namin ano nga imbagaken ka ano mabalain. Di mo pakibiyangan da Carlo ken Altea. Naglalaingan day tang Alteya, ngay. Judgmental ka launay mo. Amaw makapaspas ngay laeng jay tao. Kasta ti mapandoy pagbaga. Imbes mapan ka iti ayanda, tayong kaida bisitaan. Saan? Tatila madmadlaw mau. Wala, tamay saak nga ina. Siyak ti ina ti asawa na. Ay, nawaw. Wan, sikati ina ni Carlaw. Ngem saan na kaya't asawain, apakibiyangam mo aminin Kasano ngay no agapad agapukeng ka. Amaw, Floraw. Saan nga agbalbaliw day tang Alteya, no saan makurektar? Ay, panagkunakit si katirumbang agbalbalew, Marites, bakit? Saan ani Altea nga asawa ti anak ta? Kas makita kit naragsak mo ni Carlo nga anak ta, iti din na ti asawa na. Si kasalaang ti judgmental ka. Uray simple, pagbalinem nga isyaw. Anya naragsak mat asasawam si ka, Floraw. No. Saan ton arumagsak ni Carlaw? Takas tamot ti ugal yun ti asawa na. Ay, nawaw. Ay na, nag-cute ti anak mo, Alteya, ading ko. Ay katuan may pinagmanahan ako nada. Wan gayam, kasladyak mo't makitkita ti katugangam a babae. Asidaglaang ti balay da. Ngam sala umay dito'y balay no adda ni Carlo nga anak naman ng Remy. Ay nawaw, apay ngay? Jak amo manang. Kasla kaguran akmat. Kasanumat anay bagam ti kasta ading ko. Nangag ko nga minti sarita andakin ni Carlo idi na minsan.
Kat nagado ti dakes nga imbagbaga na kontra kanya. Ay nawaw, anya klase mati katugangan day ta nakaibatuga mading ko. Ngam oray kaskasano, swerte ang aklat na. Ngamin na anos mati katugangak a lalaki, manang. Ano saklatan ti makibagay iti katugangak a babae. Iti kasta, awan tiriri. Oh, prutas para kan ka Althea, friend. Agyaman ako unay, Ferdi. Pasensya kan. No italamanan asinarongkaran kayo ka ni baby. Busy ak ngamin iti online business ko. Ay nawaw, okay lang bakla. Maawatak mat. Ayun gayam, surwan naktuman mat ngag negosyo. Anya ti kayat mo ang negosyo? Ure anya dita Kayat kumati ag trabaho. Iti kasta, makatulong ak iti asawa. Sigurado ka ba alam? Sapay ada ni baby. Ano sak tapno awanan ti makuna ti katugangak a babae kanya. Apay, anyat ibagbaga na aya. Nagadua, no daduma, kasla sugsugsugan na pa iti asawa. Tati parikot kadagiti kakasta a katugangan. Manmanu ti katugangan a nasayaat. Ay na, numabalila ko mga agpil iti katugangan. Ang okay lang. Tinapatag, kat awan ti dakes nga aramida kan kuana. Sa dino tinaggapuan ti dakkel a package iti salas tayo, bakit? Lakok dagita lakay. Ay nawaw. Saan mo't akasapulang nga agtrabaho ka? Asi kaswumlatan ti anak ta. Kayat kumat no adda pa ka kumikumak lakay. Narigat mat no mat maturog latan ter aramida. Amangan no mairuamak. Agtrabaho kanto ano, dumakkel ti anak ta. Hindi nakadi pa kadanag ang lakay. Okay lang ang kanyak. Saan na bala tanalagan laang mat day tatrabaho. Ala, agpulas ka man kit di. Tasikapay laang ti mga awer kini baby. Taapay. Una, tarugyak mat ti ag online selling lakay. Nay, da kayo mati lumabas iti paraangan, nanang. Ay nawaw, si kamanan ti agdaldalos iti paraangan niya o Karlaw anak kao. Napuyat nga min ti asawa. Kanayon maten amapuyat ti asawam. Anyaya ti pakapuypuyatan na. Nag-live selling nga min idi rabi eh. Live selling? Wen, in live selling na dagiti lako na nga ulas. Anya, no kasta, online seller matan ti asawam, anak kao. Kawan, nanang. Ay, kunak man no education tinalpas na. Takay ki di mo. Kasta ti uso ita. Online selling. Oo na yan. Anyan tulaangan ti panunutan dagiti ko kumaray. No maamuan da ngaglaklak kumatan iti second hand akum kumpurme ti asawa ti anak ka. Amangan no panunutan da nga agbibisin kayaon. Bayaan nyo ida. Panunutan da. No anya ti kaya da panunutan, nanang. Saan tayo naparikot da ita? Ay, talaga amang ibabain day tanga Althea. Pluro, lakay. Ay nawaw. Kasano nga'y babay na ka di tao. Unay katikas ta atratong iti asawa ti anak mo na ya. Ti ko na ide, saan da pa'y ang nagkalay sa iti anak ta. Kat education tinalpas na. Kunak ano agisuro matain, angam saan magtagon online selling kit di ka naun. Ta, anya kumamot parikot iti day tangay. Amom kaday no anya tilako na. Second hand nga usar. Ay na, saan laang asadot day tang Althea, mangibabain pay. Ay no para kanyak. Sana nakababain day ta trabaho. Agyaman kakidya. Taure kaskasanaw. Ada panggedan na. Kabayatan ti panangawir na iti apu ko ta. Nay, ado ti tao iti ayanda Karlaw, lakay. Huston sa tinanggag kaw, a buyers kano ni Althea dagita. Anya, Mapanda ka no agpili iti lako na awagwag. ay nawaw, no kasta, pagbalinan nan awagwagan ti balayda. Bayam,
Pagkwartaan mo't tagla ko iti wagwag kay. Ay saanan anasaya at tikastoy ang mapaspasamak, Flora. Mangrugi ka manen ako na kun bakit? Talaga kasaritak da itang Altea. Ni, da kayo matgayam nanang, awan ni Carlo, at da duty na ita. Amaw, saanan ang masapol nga ibagam? Imaya, tasikati kayat ko akasarita, Altea. May papanitaan niya, nanang. Nakitak nga main nga dadagiti kalugaran tayaw nga umay dito'y balay. Ay, wala nang naamuan da ngamin nga adalakok nga ulas. Bedsheet kanda dumapay. Kaya't da kanumat ti umay agpili. Ay, nawaw! Pagbalinom samat awagwagan to'y balayaw, Altea. Ay kwa nanang, isupay kumamot ti ganan siyak, Kunak man no education tinalpas mau. Apay asan ka nga gisuraw. Pudno nga education tinalpas ko, nanang. Ngam saan mat amabalin nga agisuroak. Taawan mat ti mga sikaso iti apo ko yo. Iso apinadas ko mat ti agnegosyo. At least, mabalin nga aglako ak. Kabayatan ti panangaw awir ko iti apo ko yo. Kumusta mo tanti small business mo, ha? Ay, nasayaat mo at friend. Adamot dagiti umay gumatgatang dito'y balay. Apay nga ron kasta tilangam. Kaslada na dagsan na parikot mo, ha? May nga minti katugangak a babae itay, friend. Anya ti may naimbaga? Ar-aramida ka no awagwagan to'y balay mi. Ay nawaw. Anya ko matidakas na no pagbali na maawagwagan ti balayo. Nasayat kit di ata da pagkwartaan nyo. Additional income, kasjay. Jakman amo iti katugangak, friend. Uray anya ti aramida, kagurguran aklata. Di mo lata ni kaskaso. Insecure la siguro iso akasta. Ituloy mo lata ti aglako, friend. Anya ti amom, amang ano makaurnong kanto. Umayak man, Altea. Ne, da kayo matgayam tatang. Anya ti aramida nyo dito'y balay. Ay, sarong karak man ti apukaw. Aday ti silad mi tatang, nakaturog. Kasta. Wen, sige, mapan kayo latan iti silad mi tatang. Ay, madamdaman ton. Ay, inton makaring ton. Na, anya ngay nagita lakaw. Aglalaok tatang, adda ules, supot tipungan, kurtina, kandad umapay. Agpili kayo amang ano adda magustuhan nyo. Ay, uwin man ngagpaisaw. Agpili ta sukatak man ti kurtina ti silid mi kaninanang yaw. Anya ter aramidam, Flora. Asinaw tinang ibaga amabalin mo asukatan ti kurtina iti silid ta. Sukatak ta natawananay na saan nasuksukatan. Ay nawaw, kasladay tamat dagiti kurtina alako ni Altea. Kaway, inlibre na. Ay saan? Di mo suksukatan dagita kurtina. Ay nawaw, apay kumakadaanan. Di mo suksukatan kunaknay. Na. Isublem dagita a kurtina iti daydi a babay. Tano saan siyak ti mang isublay. Apay agas ta kaya. Dak maawatan mo apay kagurguram ti asawa ti anak ta. Amin nga ramidan na dakas parakan ka. Sa dinong araw ti paglugaran jay tao. Apay nga agungat ka. Wala ta makapauma ka. Ano ayan no respeto mo jay tao. Ni, anyat na pasamak tatang. Kasla di ka agsarsaritan ka ni nanang. Ay, kaguranak ni nanang mau. Ni, anyat nagapaan nyo aya tatang. Ay, dahi tamang horti ng ented ti asawam. Jak amo ka ni nanang yaw. Jak mauawatan no apay akaguran at ti asawam. Binaybayan nyo kumalatan tatang. Ay, nawaw. No baybay awan dumakal ti ulo na. Nasaysayatan ti kastoy na pasamak tapno makaamiris iti bidot na.
Kaasi ti asawa, mitikas jay nga ugali ti inayaw. Agyaman na katatang. Tay sakit yun ti asawa. Narigat mo't ngamin akanunungan tayo ti aramid ni nanang mo. Katawam mo dakes nga aramidan ti asawam. Pasensya kan, Floro Lakay. Ay, sana siya ti pagkidawam iti pamakawan. Ha? Anya, naamiris mo siguro ti bidot mo na niya. Ay, Lakay. Siyak tinagkamalay. Saan anasaya at agbalin a judgmental. Nukas nga raod, ingka iti ayan daltiya, ingka agkid daw iti pamakawan na. Talaga akas ta ti plano, Lakay. Mapanak to intun madamdama. Tanay kaslabi si maut. Hado pa'y laang dagiti buyers na amap-mapan di tabalay da. Ala, itaiming mo. Tapno saan mo ang madisturbaw ti trabaho na. Ni, da kayo matgayam nanang. Anya ti aramidan nyo dito'y balay. Ay, imayak ta kayat ko ti agkid daw iti pamakawan, alteya balasang kaw. Para iti anya nanang. Pasensya ka, an kadagiti dakas ana isaw-sawang kaw. Pasensya ka, no nagbalinak a judgmental, kendakas a katugangan. Ay nawaw, napakawan kayo, nanang. Pasensya kayo matan no ado dagiti makikita yo apagkurkurangak, kas asawa ti anak yo. Ni, nakariing matgaya man ni baby, mabiit lang nanang, mapan ko kitaan. No, okay lang kan ka. Siya kun ti mangaw-awir kin ni baby, kabayatan ti panagtrabaho balasang kaw. Ha? Sigurado kayo ka din, nanang? Wan, okay lang kanya. Sana balay, tawan mo trabaho balasang kaw. Siya kun ti mangaw-awir kin ni baby. Tapno maka-live selling ka manan, kan tapno maasikasom dagiti buyers mau. Respeto iti tunggal may sakit kasapulan. Iti kasta, kat nasaya at tiintay panagkakadwa. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Charlotte. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo patgan mi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Ay nawaw, awan mo tinaluto ka makan, Marisa. Kasano ko mga gluto kat na ibusan ti bagas. Anya, kitno sa nga pulo a kilo ti ginatang ko di na minsan. Idi pa'y napalabas alawas na ijay, na ibusan Ay nawaw. Kasanumot nga men, imbes at tulungan nak amang panunot iti pagkwartaan ta. Saan? Taday tamat maturog matub obraam. Inuray mo nga awanan ti maisaang. Di kag pabasol. Basol ko nga rod. Basol ta dwa. Ken imbis aromaniklamo ka. Tulungan nak nga agpanunot iti pagkwartaan. Ay, bakit? Daytoyen ti solusyon iti parikot ta. Bakit kitam da gitoy? Ay nawaw, sagsasangaribo lakay.
Sa dino nga'y tinangalaam ka dagita. Kontrolan to boses mo. Ang mga numangag data. Sa dino nga rin tinangalaam. Di mo salod-sudin. Ingkakit gumatangan iti kananta. Anya nga'y tigatanga. Dito, inlistak. Dagito, itigatangam. Aguray ka. Kasla peki matiin nyawat mo akwarta. Tumanagari. Piki at talaga dayta. Ngam sana madlaw. Ay, nawaw. Padasim ti gumatang ititirsina ni Nana Purita. Kasano nga'y numaamuan na apeki ti kwarta. Si Kamit. Nakapso ti panagkita ni Nana Purita. Sigurado adi na madlaw apeke. Wen matkit diya. Ay na, day takat ti kayat ko kan karigor. Nalaing ka nga agpanunot iti pagkwartaan. Ato yung tigat-gatang Marisa. Agyaman na Purita. Ay nawaw, naimbaglaan tasaan na anadlaw apek iti kwarta. Ay, masaludsod ko man Marisa. Kaslasan kayo matan amapmapan iti bangkagyaw. Saanen at talaga nana. Apay ngay, adda sa bali at trabaho mi nana. Ay kasta gayam. Isumot lagayam asaan kayon alumablabas iti tersinak. Wala na. Sa dinungay ti pagsapsapulan nyo iti asawam ita. Ay kwa na. Di talaan. Sa dino adita Marisa. Ay nawaw, di ta igigid laeng nana. Ato yung tibariam, rigor lakay. Ay, idulin mo pa ilang. Naimbag man, tasaan na nadlaw ni Nana Purita apiki ti kwarta kayong gatang mo. Ay nawaw, awan met ngamin antiparana. Kasano kumaamadlaw na ngay. Mayat no kasta. Ita, amo mo no sa dino ti paggatanga, bakit? Una, ijayak tumanen agumatang. Ngam timing laang lakay. Tapno awan ti makadlaw. Win! Ada pa indulin ko apiki a kwarta. Reserbata, iti kasta, santang agbisin. Una, mangmangan talat ka. Nga oray saan tang agtrabaho. Una, agbiag ta akas may sa adon, kendon niya. Ala, agluto ka nga rudan. Tapno mangantan. Kalpasan na, maturog tamanen. Agkapi ka pa yata, tang. Agyaman na karigaw. Anyang aminti masapol yaw. Taymay ka dito'y balay. Ay, binisita kayo Mas dawak nga ba yung tadi kayo mapanigibang kagyaw? Simadot kami ngagtrabaho, tatang. Ay, nawaw. Apay ngay. Sa dino nga iti pangalan nyo iti kananyaw. Ni tatang, mate. Makas makita yung mate. Saan kami ngagtrabaho? Ngam, ado timakmakan mi iti lamisaan. Ha? Huwag nagpaisaw. Ang diskarte lang day tatatang. Diskarte lang ti kasapulan. Tap nagbiag tayaw. Kumusta ka, Nanti Purita? Sino ka? Ala ni Auntie, di na ka din mailasin. Siyak daytoy, ni Jasmine akaanakam. Ay, si kamot gayam, Jasmine, kaanakan. Pasensya kan saan ka nailasin na dagaws. Kimutong ka mga minahin. Okay lang, Ante. Kat, da kayo ngay. Kumusta kayo matan, Auntie Purita? Nasaya atak mo't kaanakan. Ay, naimbag man, tanapanunot mo ti simarungkar. Wen kailiw kayo nga minan, Ante. Kat, kumusta ngay ti tersena yo? Ado ka di matlang ti gumatgatang? Ay, nawaw. Aduda kaanakan. Nasaya at mat nga ron no kasta. Tapno adamot igatang yo, iti masapsapol yo. Alas 10 gaya man Ingka gumatang iti merienda ta bakit?
Ipabariak man yan ti isang aribo, lakay. Wala! Mga laka lang dita. Ang nay, aganad ka. Mga no da makakita kan ka. Kat ipulong da kan ni Nana Purita. Saan nga tama kadlaw ni Nana Purita? Last nightan. Ang mga no ag-purchase ilay. Kat maamuan na api kiti kwarta. Sige. Anya nga iti soft drinks mo. Kumporme ah. Basta ice cold tigatang. Tanin, nakapudpudot. Dayta kadilaang. Gumatang kay ti pangaldawan ta. Anya ti kayat mo. Karne wano bangos. Uray bangos latan. Sige. Orayin nak nga ro. Umayak man gumatang, Nana Purita. Anya tigatangam, manang Marisa? Jasmine, Wen, siyak day toy. Anya tigatangam aya? awan ka din ni Nana Purita. Ada napatag-anapanan na manang. Kasta ka di. Anya ngamin tigatangam aya? Ay, anya nga minan di pagpagatang ni Rigor kanya. Ay nawaw, nalipatan nyo adagos? Ay, nalipatak mo't ngagpaison. Mabiit laang man tagawidak. Mapan ko labiit sa ludsudan. Agsubli akto inton madamdamawan. Anya? Nay, ayan timpagatang ko soft drinks. Sa anak aging matang. Apay mo? Kasano mo amin, ni Jasmine akaanakan ni Nana Purita tinagbantay. Anya? Napigsapay laang ti matadayjay. Amangan numakadlaw ape kiti kwartata. Anya miter aramida ni Jasmine iti ayan ni Antina ngay. Awan nga ron. Naimbaglaangan ata nakapagrasunak itay. Siyak to man ti mapaninton madamdama. Wen, itiming mo ani Nana Purita ti adda. Makapasurun day ta a Jasmine. Sayang laang ti bannog ko anapan iti tersena. Ay nawaw, kunak man no ag-purchase kayo ita, Auntie Purita. Apay abasit lang ti inyawid yu a groceries. Ay, Anya nga ti inaramid yu iti sentro. Apay aday talaang ti inyawid yu. Di yu ibaga anadukutan kayo. saan mo't kaan-akaan? No saan kayo anadukutan, apay nga rod abasit lang ti inyawid yu a grocery. Sayang ti bannog kaw. Nagpilpila akpay. Idi agbayad ako man. Kunada apay kiti kwartak. Anya? Kasta unay ti daan agkaw kaanakan. Naimbaglaangan ata sa andak nga indiretso iti police station. Anya? Kasano apike? Kita man ante? Kita man no piki dagita a kwarta. Oo. Ne. Piki at talaga ante. Ay, jakon amo no anya ti aramidag. Sapay 3,500 day ta kaanakan. Apay mat nga italaang anadlaw yu ante. Italaang manen nga main ang nagpurchisak. Jak mo't impagaraw apiki gayam timbayad da kanyak. Kabisado yu kadi dagitigin matgatang kada kayo ante? Damarisa kan rigor kan dagiti daduma ka aruba. Sapay aduda gayam. Huwag balasang kaw. Ngam atapag adarigor kan marisa tinaggapuan day ta kwarta. Nan ano ni Auntie Purita, manang Jasmine? Ay na, dakkal ti parikot na Eric. Anya tapasama kaya? Kasanumat ngamin, di na napupuutan a peke gayam ti kwarta nga inbayad dakin kuana. Ay na wow! Narigat mat nga rod di agpabasol no awan ti ebidensya Eric. Atapen na adama ng Marisa kan manong rigor ti nang ibayad iti peke a kwarta. Ngam narigat mat ama panagnakan dayta. Ngamin awan mat CCTV iti tersena ni ante. Ha? Ama no isupay ti mabaliktad no agreklamo. Ay na, gaputa baketen, gundawayan dan. Ay na, kasta dagiti dakos Eric. Kaasimot ni Auntie Purita. Uwan nga rod. Naimbaglangan ta, nagpasyarak dito ayan na. Ang amnupod no, adamanong rigor ken manang Marisa tinangaramid. Ay, jakon mas daaw. Partners in crime dagi jang agasawa. Sana bali, tadamat din in-order ko a CCTV kan money detector. Iti kastakot saanen a maloko ni ante.
Kano bilang man nuulitan dati mangibayad iti piki a kwarta, di adan ebidensya ni Auntie Purita no maala ti CCTV. Naikabit kon ti CCTV, Auntie Purita. Adamot laang ang ti money detector aginatang ko. Ay, nawaw. Agyaman naklauna ay Jasmine kaanakan. Awan anyaman na, Auntie. Mapanak pay lang iti kusina. Da kayo pay lang ti agbantay iti tersena yo. Tano siyak, sigurado asaan agumatang dagiti loko. Angam, kasanung ay no peke manan ti ibayad da kaanakan. Nasaya at kit di atap no maamuan tayo no husto ti atap tayo, Auntie. Ay, tulungan nak Jasmine kaanakan. Baro atawon ngam kastoy pay laeng met ti mapaspasamak. Siyak pay laeng met abak ti lukluk kun dagiti luko. Di da ngamin makarik na, Auntie. Ang ambayan nyo. No maamuan tayo no sino tinangaramid iti kasta kada kayo, siguraduan tayo nga agsungbat da. Nagyaman naklauna ay Jasmine kaanakan. Naimbaglaeng tadda ka tumultulong kanyak. Tulungan kayo aging ga amasulbar ti parikot yo, Auntie. Ngamin kagurgurak met lang ti kakasta at tao. Di daam mo ti agtrabaho para iti bagida. Ti kayat dakat easy money. Lakay, lima basak iti tersena ni Nana Purita itay. Isu tinagbantay. Saan ati kaanakan na? Isu mo tinakita. Saan pa nga ta nag-purchase iti sentraw? Saan pa'y siguro? Ay nawaw. No kasta, di na pa'y naamuan apikit imbayad takan ko na. Panagkunam ka di, kat saan pa'y anadlaw ni Nana Purita apeke ti kwartata. Saan pa'y siguro ta saan ba't na nag-purchase? Sana balay, last day tuwin bakit? Inton umay alawas. Next victim mat na. Narigat na makadlaw ni Nana Purita. Sige, agan-anad ka nga rod lakay. Ilas mo ti gumatang iti tersena ni Nana Purita. Ipapudot mo nga rudan ti kape. Nakabaybayag ka mat ni Nana Purita. Aba, diyo pa'y labaryante kwarta. Itay pa'y nga gururayak. Kasano ko maabarya kat peke mati kwartam rigaur. Anya apiki nga ibagbagayaw. Ti kunayo ka day kat jak maamon apeke dagiti kwartang imbaybayad yo kanya ka. Ay nawaw. Ay di kag pabaso lakas tanana. Saan apiki ti kwarta? Ti kayat mo nga ron nasawan. Aglas-lastog ti money detector ka. Ay, mutoy man lang ti kwarta kon. No diyo kayat nga awatan. Ay saan? Saan ko nga isubli ti kwartam? Itata na panagnakakada kayo tinang loko kanya. Agreklamo ak ije barangay haul. Ah. Bakit aklang nga rodan? Loko nyo pa'y lang mag... Ay, agreklamo kayo. Ano mapanak na kanyaw? Ay talaga. Nga bain, adama ni detektor amang panagnak-apay kiti kwartam. Saan laday ta? Adda pa'y CCTV amang panagnak. Asika tinaggapuan day to'y kwarta. Anya! Anya nga itamanong rigor, Ha? saan kayon ang makapagrason? Ngamin, nalawag ada kayo tinang loko ka ni Auntie Purita. Ah? Da kayo nga gasawa. Ay, awanan ba kayo? Ay, Anya ti awanan? may balod tansan. Ay nawaw. Saan ka amawatan? Mabalin alaw lawagang. Namuanan ni Nana Purita apeke ti kwartata. Anya, kasano anamon na? Damo kayam CCTV. Kan money detector na. Anya, ay unay kan rigor. No apay ngamin adi kamit nagan-anan. Las ko maday tuyin Diyak mat impagaraw pa maamuan da apeke. Kasano ngay itan? Diyak mo ba kayo? Ay, diyak mo. Confirm, Eric. Oh, anya ti confirm, Jasmine. Damanang Marisa kan manong rigor tinang loko ka ni Auntie Purita. Ha? Agasam ngay, nagturad ngay may gimatang iti tersena ni Auntie kalpasan ti panang loko da. Isuda man Talaga, madagit ang agasawa. Partners in crime da talaga.
Nagadungarod ti kalukwanda. Ay, naimbag ata na panunod mo ti gimatang iti CCTV ken money detector. Wan nga rod. Ket, anyat plano yung ngay. Agreklamo ije barangay hall, Eric. Dakkel ti perwisyo an aramidan dagiti agasawa. Iso arumbang laeng nga agsungbat da. Alan na purita. Pakawanan na kami. Maasi kayo kumakada kami, nana. Tadida kaming idemanda. Ay, tumakder kayo di tadwa. Apay, nasyan kayo kadi kanyak, idilino ko dak. Naaramid mi lang tikas jay. Gaputawanan ti kanan mi, nana. Kasano ko mga main kat nakasadsadot kayo umat. Di kay kadi mabain at tinagregregatan ti sabali at tao. Ti pagbiyagan niya nga gasawa. Ay, kuwahan na. Bayadan mi dagiti rumbang abayadan mi kan ka. Pangalaan nyo kung may tipagbayad yaw. Katsa nyo mat aminulaan ti bangkag yaw. Sa balitan nana, agagat kamin. Ay nawaw, awan latambok dita. Alan anana, kasyanda kami kadian. Ay ituloy ko tagreklamaw. Iti kasta, agnakam kayo nga gasawa. Kantap no di yun aramidan iti sa balay, tikas iti naramid yo kanya. Ay, nawaw! Di mo gundawayan winulukwan ti padam a tao. Ta iti udi na, si kantumatla ang timang sagrap iti bunga dagiti dakas nga aramid mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Charlotte. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.